Ia, ou te fiafia e ofo alofa ma faatalofa faafeiloai atu i le paia ma le maualuga o si o tatou atunuu o Samoa. I lenei foi afiafi o le aso Lua, aso 26 o le masina o Mati, ioe, 2024. Ia, vaai atu le faafofoga maua a si o tatou atunuu mai tafa tetele ma tafa e fia o lenei kelope. Ia, o le tou auauna lenei Asiata, tuuina sao atu foi le tatou polokalame o le Tautai Ae, e tauala atu i le tautua ma le auaunaga faaauau pea a lau Blue TV. Ia, i nei malukau nei, o le matou ofisa autu, ia, i Aukilani Saute o le fatu foi latou ia, ia, o lenei foi atunuu aulelei o Aotearoa Niu Sila, ia, po o Aukilani i ona tafa tetele. Malo le soifua manuia, soifua folau o le tatou atunuu, o le lagi e mama i le agalelei taumulimuli ma le agalelei o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, i lou soifua, aemaise foi o lou nei ola vaivai, ia, ua mafai ona tatou feiloai i peau ma galugalu o le ea i lenei foi vaega o le afiafi. Oo mai, aemaise o tatou atunuu. Sa ma faiga o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola, o Samoa foi o le ao mamala. Ia, mai le faasouga o ao ma le atufolasa, amata mai ia, i le motu sa o le Tuimanua ma ona tafai, eleele foi aua le tauaitu ma le tautagata i matailiili o le Tuimanua, seia afea le motu tele i Salafai, ia, i Fili foi ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Faatalofa ma ou ofo alofa ma ou faatulima atu ia, i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le faatoatoa i lenei vaega foi o le aso. Ia, e i ai le talitonuga maumaututu ua toa i le tai, mapu i le tau foi le piuga nei le faleselau, pei o le tala e fai vai ma eleele o le Tagaloa Opo, ia, aua foi au faafitiga o aleaga i lenei aso Samoa, tulaga foi o fetaaloloaiga, tulaga o galuega sa fitaituga i ai, ia, o nisi o polokalame faataotooto, o taaloga, o a uma lava vaega sa faapena ona feagai ma lo tatou atunuu, mai lava i le taeao analeila seia paia ia lenei foi taimi o le afiafi. E i ai le manatu maualuga, ia, ua auafa-mau ma aualiitia e le Atua. Tapuaaoina, ia, ma malu taitai foi lou soifua saogalemu i mea uma. Nisi sa feagai ma galuega sa usu i le taeao. Ioe, sa usu i le taeao aua leaga o atunuu i fafo, fafo mai o Samoa, e i ai galuega e faaalu faasoloatoa foi lele, tau foi gale o sifi graveyard, kama foi gale e ke amata po o se mea o le 10 i le po, ia ae e manava i le 6 i le taeao. E i ai foi la le isi e usu atu po o se mea o le 4, afa o le 4 agai i le 5, ia ae e manava mai po o se mea o le afa o le 1 agai i le 2. Ia ma nisi e o atu faaitula pe faaaoauli, ia ae faatoa manava nanei i le leva o le po po o le latalata foi i le tulua po ma ao. O le a lava le tulaga o le galuega ma le sifi foi o galuega o lea ua valaauina oe e le Atua e te faigaluega ai ma faamanuia ai lou aiga. Faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua laulelei, malo le lagi e mama. Malo foi le lē faalogologotiga. Ia aua leaga o le vaiaso lenei o le vaiaso puupuu. Ioe, manatua foi o le long weekend, ia, aua le tatou faatapenaga, ia, ma faatapena atu mo le faamanatuina o le aso o le Eseta, po o le aso maliu e tatou te toe tomanatu ai i le taulaga ola ma le taulaga soifua sa faia e lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia, mo oe ma au, ma i tatou uma. A ua tau fulu foi na lea, o au ua tau ke iloa po o ai o le aso lea, tulou foi, a tou vaai mai ua fai ma tau kafekafe atu le isu vaeatu le faafofoga a le atunuu. Pei lava ua tau lavea mai le aso foi lele mulimuli o tauvaga aoga, ioe, le aso Toonai. Ia manatua foi le aso lea e le toe na ma le laina. Manaia mai lava le aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile i le lagi lelei. Ae oo mai le aso Toonai, sole, usuai atu lava faamasino i le taeao ua timuga. Ia manatua foi la, e fai savavali atu i fafo o i luma i o i le pito foi lea e saofafai mai ai. Ia, maua la e le timu, e moi lava i nai faamalu, ia ae isi lava taimi foi lava e tuluia lava ma... Ia, e lavea tele la au tama na fesuisuiaiga foi o le tau ma nai vaega faapena. Ia, aemaise foi o le taimi lenei. Ia, ou te lagona foi o lea e te mafuta mai lenei afiafi o oe le isi e sui loa le tau e laka loa ina sau le winter pe sau le summer. Ia amata loa foi na, ia, o le fai lelei lava o lavalava o laei ma tulaga uma. Ioe, aua foi e ke, ioe. Aua e ke sau foi ia e pei o le isi toeaiina na e sau lava mai Samoa foi ia tiga na fai atu lana fanau. Daddy, avatu lou ofu mafanafana lea leaga ae fai mai, oi, outou ananafi ma lou tino. E ese lava le tala la e fai atu, e fai atu o le tau. O le tau a la e fai mai, outou ananafi ma lou tino ua leva. Savali mai loa i fafo ua taunuu mai i, ua taunuu mai Aukilani, ae savali mai fafo, ae sau ai loa oso le pue ia faamaalili i totonu o le taavale. Ia, o le nofoaga muamua na ave i ai si toeaina, ave sao ai milo mua, e le i au muamua i le fale. Ia, o ituaiga fautuaga ia ma ituaiga vaega ia e fautua atu ai e fai faalelei ia laei ma lavalava, aemaise foi o suiga o le tau. E i ai le ituaiga tau e te faaleago i ai, e le i faapea ua matua i le loloto, le malulu po o le vevela foi. Ae o nai suiga foi ngalo o le tau e uma ae lava tulou e amata i le tafetafe o lou isu, ia faasolosolo atu ai lava ua e faalogo ua gagase ma upoga-ivi ma tulaga, ma tulaga uma lava i lenei vaega foi o le afiafi. Ae faatulou ma faatalofa, ia ma ou ofo alofa, o lea e fai lava lau polokalame, ma ou tilotilo atu i le matou tisiu po o fea o i ai se i. Ia, ae ofo alofa atu ma faatalofa atu i le uo ma paaga mamae lava a le tatou polokalame, ioe, a le Tautai Ae. Ia, i lenei vaega foi o le afiafi, ia, i paaga mamae, i latou foi, kai lava le ua oo mai le, ioe. Ia, vaavaai la i le manaia. Ia, ia te outou uma lava o lo o mafuta mai maota ma laoa i lenei vaega foi o le afiafi. Ua suiga o le tau. Ae o le foi e tau maligi timuga e matou nei i le afiafi. Ioe, o lea na manaia foi le velavela mai o le la ma tulaga uma. Ia, a o lea foi ua amata pei e tau alu atu nei i fafo ua tau amata foi ona tau faauli mai ma pei e tau toulu timuga. Suiga ia o le tau e aoga lava foi ia matalia ma mataala ai tatou. Ioe, aemaise foi lenei vaitau o fesuisuiaiga o le tau. Faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou atunuu i luga o le polokalame, uo ma paaga mamae a le Tautai Ae ma le Blue TV, luga o le YouTube channel aemaise foi o luga o le tatou Facebook Live. Ia, lea foi ua maua le avanoa e see mai ai e tautua tatou Samoa, le atunuu pele i le loto ma le agaga. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, feoi o le talalelei faafeagaiga o lo o talafaauto i lea tuluiga ma lea tuluiga o Samoa aemaise foi o lenei atunuu. Ia, o i latou o lo o tauasuina le ipuvai o le ola, aua se manuia o tatou, mo tatou uma. Ioe, o lo o latou alagaina le manumalo, o lo o latou alagaina le salamo. Faatalofa atu ai feoi o le talalelei aemaise o latou fatu aiga tausi. Faatalofa lea i le paia ma le maave eseese i luga o le polokalame nei vaega o le afiafi, uo ma paaga mamae, o outou uma lava po o fea lava le itu o le kelope lea e te mafuta mai ai. Friend Tavita, Tau Ioane, Joseph Tausilia, Leua Ielu, Malia Saupo ma le tou mafutaga. Faatalofa atu tofa le matua faiva, Susuga ia Sua, Lawrence A. Jing. Aemaise foi la o le malofie atoa a le atunuu, Susuga ia Sua Toa Tulowena Lopeti. Ia, aemaise foi o le afioga i le Meanai Taua, faatalofa atu foi ia i si au uo, le tofa le matua faiva ia Tulowena Mareko, ia ma le faletua le afioga i le Falenaoti, ia ma le tou foi faatufugaga o le lagi tatau ma le lagi malofie. Faatalofa atu i le tofa ia Laulua Lome, le mafuta mai lalo i Wellington, matautia faiga a le au o le Hurricanes. Pamato Manogi Malia Saupo, aemaise foi Kaisalina Tamati ma le tou mafutaga. Ofo alofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi i Laine Mia, faafetai le mafuta mai. Ioe. Sina Fatu Imoa le Malu ma le tou mafutaga le susuga ia Toa Peteia. Ioe, tama ua ave tala o lau faakea. Ia, lenei vaega o le afiafi ofo alofa atu Asiata ma le polokalame. 8 Faletanoa, ia le gata foi lea o le Sitau Taupau, malo le faatoatoa si ona taleni. Ia, ma le afioga i le faletua, Tupuola Matimati mai Vasa. Ia, malo lava le onosai, malo le faatoatoa. si ou uso Tofa ia Fata Tamati le lua ma le tausi ia Taisisi, ia, pea le afioga i le Moagututia, ioe, Lose Domenico, ioe. Bellas Walker ma le tou mafutaga, Sharon ai le pata papalii ma le tou mafutaga talosaga tetele. Ia le agalelei o le Atua ua mafai foi ona tatou mafuta i luga o le polokalame. Ia, o le tofa i le tootoo o Vaituutuu, le vao Tualei Matapula Iulio, ioe, tasi lenei tagata ua sau lava mai Samoa, ua tele taavale ma nai ave taavale ua, ioe, ua tele a latou sala talu lenei tagata. Talofa uso. Konelio Nonutunu ma le tou mafutaga aemaise foi o le tuafafine ea Sina Ulavale ma le tautoga. Talofa atu. Ia, mai i Satuiatua i Savaii i Brisbane i Ausetalia ma le tautoga. Ia, Junior Solofa, malo le onosai, malo le faatoatoa. Winnie Aso Sa Fetalaiga, le mafuta mai nai Ipswich. Ipswich, ese le manaia o le pitonuu lea o Ipswich i na i Brisbane i Ausetalia. Talofa atu. Mona Matautia, le toatele o outou, Pepe Lee from Utah. Ioe. Ka'u loa i Utah ou manatua lava lau aluga lea na ou fai atu ai na ou alu ananafi e faatofa atu i lau aulaiti lea na toe foi i Utah. Ae ou alu atu ai i ina i le hotel lena o le Sedima, hotel i ina i le malae vaalele. A ua ou te i le lolofi mai o tamaitai foi o le aumalaga, io, nai tinā ma, e omai ma latou fanau. Ou te i lava, so o se taimi lava la ou te vaai atu ai i le upu lea Utah, pei e tatagase lava lota fatu foi lele pei ta te fia alu i Utah. Faatalofa atu ai ia te outou uma lava o lo o mafuta mai le setete aulelei lea o Utah. Le au basketball matautia foi lele o le Utah Jazz. Se Jazz a? Sa, na. Ia, aemaise foi la o le Universite aulelei lena a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. O le latou university lena e taua o Provo University, BYU Provo, Utah. Ese le aulelei. Ioe, hoʻo koe mafaufau i aso na ou le alu ai e ave lau faasikolasipi. Ona ua naunau tele, ioe, ua naunau tele i le malulu o Niu Sila. A o i se manu penei o la e ou te alu e ave ai lau, ioe, lau faafomai i na i Provo, Utah. Ia ui o lea, ia, e leai lava se afaina o nei mea o mafaufauga ae fai. Faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame. Alao Sefuiva ma le tou mafutaga, Tessa and Chelsea Feomaia ma le tou mafutaga. Ofo alofa atu. Carlita Ioane Wendt, Tavita Stowers ma le tou mafutaga, Faafili Faanana Asiata Solofuti. Malo le mafuta mai le vaega o le afiafi. Ia, faapea foi la ia Tala ia Sitoma ma le tou foi mafutaga. Ofo alofa atu Asiata ma le polokalame ia te outou. Kako atu luga o le YouTube channel. O ai nisi o mafuta mai ai i oi. Tapu eleele Toli Niu ma le tou mafutaga. Le mafuta mai nā i Watching from Anchorage, Alaska. O Helen Tanielu ma le tou mafutaga. Fa malo le onosai, malo lava. Ia, ia le faatoatoa le afiafi Fuatino Iosefa, talofa e. Ia, alofa atu lenei vaega o le afiafi. So kilokilo kua. What's the semi holiday? Soifua manuia Asiata, faamolemole se i tagai ane i le fou a leoleo le fou a leoleo le faiga. Just ask. Okay, okay, don't worry. We'll come to that. E tele tatou issue ma gagaia ia la tatou talatalanoa ai. Ae ua manatu se i ou talatalanoa atu ia outou le luga o le tatou polokalame. Aua leaga e taua foi ia outou pale i luga o le tatou polokalame. Pilato. Lau, maia ia o le suafa o le tagata lea. Sooula Samuelu, malo lava le onosai, malo le faatoatoa lenei vaega o le afiafi, faasolosolo ai lava ia Andrew Barnaba, faapea foi la le susuga ia Triple M Faamausili, e Triple H le pii ae Triple M lau tama le eva mai luga o le polokalame. Lise Seualuga, malo lava le onosai lenei vaega o le afiafi, mafuta mai Australia, Regina Maria Powell, ia ma le tou foi mafutaga, faafetai tele. Faasalavei ma le tou mafutaga, talosaga, malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Ia, Pinakalolo, oi sole. Koi kiki a pinakarara, a pinakarara e pola e. Tito Pueata Fiu, malo lava le onosai. Faatalofa atu i si ou uso le afioga ia Lua Manuvae, Andy Lilo Maiava. Maua le ma fesootaiga ma le uso foi ia, o matou nonofo faatasi si o matou aiga i Salelologa i na foi ona po, ia ma le tuafafine ia Sarah, ia, ia aemaise foi o le tuafafine i o i Brisbane i Ausetalia, ngai ou keiga na matou nonofo i Foua, si o matou aiga i Foua. Nisi foi taimi o le tausaga le soifuaga o matou laiti, matou aooga foi le primary school. Ia, a o aoga lau tama o Andy po o le susuga ia Lua Manuvae, e ua ou vaai atu ua suafa le toeaina ia Lua Manuvae. A o aoga i ina i le aoga foi lea ua tapunia le Katoliko Logo i Pulotu. Ioe, i na foi vaitaimi. Ia, faatalofa atu ai la. Po o fea o i ai le tama Loniko. Ia, ma le toatele lava. Faatalofa le uluai alii, lau afioga le uluai alii Agnes Smith Moores, ma le tou foi mafutaga i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa foi faapitoa lava i le faigamalaga lea ua toe foi atu i Brisbane i Ausetalia, le susuga ia William Skelton, ia ma si ona faletua. Faafetai i le tatou mafutaga sa feagai foi i lenei vaiaso. Ia, Joseph Tausilia ma le toatele, Raisa Faia, faafetai tele le mafuta mai. Faatalofa faapitoa atu ai i le afioga i le Aloalii ia Fepuleai Silila Fepuleai. Ioe. Ma le faletua a le afioga i le Fuatino po o le susuga i le Toa ma le nofo a alo, le mafuta mai i Brisbane i Ausetalia. E le gata i lea, o le latou aufaigaluega uma lava. Malo le galulue, malo le faatoatoa i lenei vaega o le afiafi. Le gata foi lea, o le tofa ia Sooalo Pati, ia, ma le tausi foi ia Malili, ia, lea e mafuta mai i nei foi Aukilani i se taimi foi ona nei toe tuumuli atu i Brisbane i Ausetalia. O le mea lea lea ua ou maitaua, o le toatele ia o tagata e tafafao mai mai Ausetalia ma, sorry, ma Amerika, lea e fai tafaoga mai nei ia matou Niu Sila. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava ia te outou, ia, o lo o malaga mai, ia, ai ona o le tau le fiafia o tagata i mea o tutupu mai Samoa, a. Ai o le faatau, o le tau faaleaa o mea la e fai ma tutupu mai totonu o le tatou atunuu. Ia pei ua alu alu foi lava, pei ua laatau uma ai ma le laatau faki ai ma le fia o o tagata i Samoa. A, o le a sou finagalo? Fai atu ai foi faatalofa atu i susuga ia Talopau, ia, po o le tofa Talopau, ia, faigata tama e tausia le matua ia Faanana po o le sao ia Faanana, ia, malu le Alataua. A o le toatele la, e oo i aiga, o lea e fai mai latou reunions i nei. E oo i nisi aiga tetele, manatua foi a tatou talanoa i mea nei o reunions, e pei o le auga o aute ma reunions e fai i Samoa, a. Ae ou te fai atu lau tala lea, o le anoanoai o le reunions lea ua fai mai nei i Niu Sila. Ia o Ausetalia isi. Ia o nisi lava foi o lo o matua lava lelei tapenaga ma seleni ua o i Amerika. Ae pei ua fai lava Niu Sila ma le tele o le toaiga faigofie e autovaa ma feiloai ai. Ioe. Ia foi tatou Samoa, o le mea nei o le Samoa e loka iloa, o tatou pei e tau fiafia puupuu ai se mea. Ah. Ah, ia. O tatou pei tatou te tau fiafia puupuu ai se mea. Ia, a oo ina tatou o e fuli le mauga, e matua fuli lava e Samoa le mauga. Yes. A o le afuaga lena e ala ai ona le mafai ona faatusatusalia nisi atunuu pe a oo ina loto tasi mea nei o le Samoa. Ia, o le upu moni lava lena ma le upu tautino. Ae na pau lava le lave, o tatou e pei e tatou te e lusi gofie lava le Ingalesi. Ah, e lusi gofie lava gila o le mafaufau ma le lagolago tele ma se mea e fiafia i ai. Pe a uma aega foi, ua faatau le, ua tau le aa le tele o mea. E uma loa le malologa, tatou dive in loa i nisi o tatou mataupu o le a tatou afea i lenei afiafi. Manatua foi, o le tele o nisi o mataupu, ia sa le mafai ona talanoaina i le aso ananafi, ona o ata lava ia ma fuafuaga o le aso Gafua e pei e tuu lava i tatou update mai Samoa ma Ausetalia i le auuso foi. Ae i ai la nisi o mataupu o le a tatou faalauteleina i le afiafi lenei, ma nisi o mataupu kulikuli kakai ma tulituli tatao. Ah, ae e tasi lena vaega ua ou vaai i le autovaa mai o le tele o, leaga o lea ou te fai atu, faatoa uma atu nei le conference tele lava a le Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi, Lea sa faia i le lakou centre, matua ukia foi le centre lea ua fai i nei. Ia matou i Magele. A o isi la nei o manuia sa tele ina sasaa atu ma fai atu i Samoa. Ia ae pei na ta fai atu faapena, leaga o le natura o le Samoa pei e tama foi lele ta te fiafia lava ta vaai atu lava e fai atu lava ae ese lava pei e u mai autaliga ma u mai autafa. A, ia pe u mai foi ma le patua. Oh, sega. Tatou atu le malologa. A foi mai, tatou alu e fai le tatou ori, faaaoga lenei taimi. La e tatou otootoina ai nai nisi o mataupu e uiga i le susuga i le alii loia, ia fetulagaia ma le tulaga ua tulai mai ai, tatou asia ia le luiina o le bail o le susuga ia Samuelu i le Supreme Court. O le a tatou asia uma vaega ia, ma se i tatou toe asia ia nisi o vaega sa folafolaina i le tatou faigamalo, ia ua ausia ma nisi o vaega faapena, aemaise foi tulitulimatai ia le tatou case lea. Ma le isi vaega o le a tatou toe asia i lenei afiafi, po o ai tonu lava le tagata la e faatonua le Matagaluega o Leoleo. Ia, tatou te asia foi i lenei afiafi, ae se i tatou atu mo le malologa, fai sau ipuki, faaauau le polokalame. E fiafia le Pacific East e faailoa atu lana faapitoa o le masina atoa o Mati, aemaise le faamanatuina o le eseta o lenei tausaga. E 40 faailoga tupe ta'i $200 ua saunia mo ana paaga. E 20 faailoga mo Samoa, 20 foi faailoga mo tatou i New Zealand nei. E seina faailoga e 10 i aso toonai o vaiaso taitasi, e afua mai le aso Toonai i le aso 9 o Mati. Na o le $5 le totogi pe a faaaoga le Pacific Easy App e lafo ai lau seleni mai lau telefoni feaveai. Aua foi ne i galo le tatou Direct Transfer. Ua silia ma le 70 a tatou lala ua faasopo ai Niu Sila pe asiasi mai o tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Mangere. Mo nisi o faamatalaga, valaau le telefoni o 800 000 166 po o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. O le tala fiafia mo oe Samoa le atunuu pele, ua tatala i lenei Aukilani Niu Sila mo le taimi muamua le ofisa o le kamupani a le SMI. Ua mafai ai nei loa ona faia oka mo maota malaoa le gata i lea o falesa ma faletetele i si o tatou atunuu i Samoa e tauala atu i le latou lala i Aukilani nei. Mo le fausiaina o fale, faatotogaina o fale e te maua uma lava i le auaunaga a le SMI i Magele. Telefoni, 021 820 594. Pe te asiasi atu i le latou tuatusi o le 47 Rennie Drive i Magele, pe faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of Taimi o le uati lea ua afa tonu lava le itula e 4. Ia, i lenei vaega foi o le afiafi i le amatalia ai o le tatou polokalame o le tautai ae, ia, ma le malo faiva o le tatou atunuu, ia, i lenei vaega o le afiafi. Ou vaavaai atu, lea ou te vaai atu i le meli mai a le susuga ia Elevisi. Faapea o le maliu ai o le susuga i le faafeagaiga, ae ou te le o se i maua se atoatoaga o le news lea. Ia, e se tasi foi o faafeagaiga taulagi ua iloa foi lana tautua i le galuega a le Atua. Ia, a lea pei tau faapea mai ua valaau i ai ia lona matai. Ia, se i toe maua se atoatoaga lelei ia o le tatou vaega lea, ia ona avatu foi lea o se faamaisega. Ia, i luga o le polokalame lenei vaega o le afiafi. Ia, e moni lava o le soifuaga lenei, e i ai lava le taunuuga o mea uma. E i ai lava le taimi ma lona taunuuga, o le taimi e valaau mai le matai, o le taimi foi e faamanavaina ai ia le galuega tautua, ia, a lea auauna ma lea auauna, ia ma tatou uma, o le soifuaga foi lenei, ia e fai lava foi le moto. Fai le matua e pei o upu e masani ai le atunuu. Ae faamaise le agaga o le Atua i le, ia, lea la ua vaai atu o lea e faapea mai le susuga a Tofa Tuivasa, o le ua maliu le susuga i le faafeagaiga ia Faiumu Pio Faletuai, talofa e, o le Ekalesia Faapotopotoga Keriso po o le Assemblies of God. Ia, faamaise le agaga o le Atua ona o lea ua faailoa mai foi i luga o le tatou polokalame, ia, a o tuuina atu ai le polokalame i lenei vaega o le afiafi, faamaise le agaga o le Atua. Paia foi o le aiga, ia, o le faletua, nofo alo, ia, aemaise foi o Pele ma Mamae, ia, aemaise lava foi le Ekalesia ma aiga. Ia, o le susuga foi i le faafeagaiga ua amia e le Atua po o lona matai. Ae i le toe foi mai o le tatou polokalame, faatalofa atu i nisi lea ua mafuta mai ai i lenei vaega foi o le afiafi, a o i ai le amatalia o le tatou atu i nisi o vaega foi e ok, uma tatou alu le toe faamanatu mai le lauga si palagi foi lele i le aso ananafi. Ia, ke iloa la, la tatou alu muamua i le lauga a le palagi. Ioe, leaga e sorry ou te manao e faataunuu lau tala leaga sa ou fai atu ananafi. Sa ou fai atu ananafi e uma play atu le lauga a si ou afine lea, o si ou afine palagi lea. Ia, la tatou amata ai, ia ona tatou mei loa laia lea tatou te folau atu i tatou tala otooto ma nisi o vaega faapena. Ae faafetai ua toe faamanatu mai lava ia te au e le tatou aofia. Faafetai tele lava Siu Isaako, thank you very much. Ma le isi vaega, ou te fia momoli atu lava lau faafetai i nai matua ia sa faafetai mai i le aso ananafi e tusa ai o le polokalame, aemaise la le vaega i si tamai issue lea sa tau faamanino atu ananafi. Ae momoli mai le faafetai tele lava se tasi o matua mai e aoga si ona alo i le aoga Dilworth. Ua fiafia lou loto, o lea ua ou maua lau message lea sa e aumaia. Ioe, fai mai e faapea mai. Leai lava lou tago e faitau ou te fiafia tele i vaega faapea. E ese lou fiafia i nai fanau. O le message mai le susuga ia Gina Leupolu. Talofa lau tofa Asiata, e momoli tele atu le faafetai i lau tofa ma le tou vasega o Faamasino mo le galuega fita sa tou feagai ai i le Polyfest. O lou atalii, sa tauva i le tauvaga lauga a le Year 13, ma sa manaia, sa manaia foi mo le Kolisi o Dilworth. Ou te imeli e momoli atu le agaga faafetai o le atalii, ona o oe o se tagata e look up i ai lou son. Sa fiafia lava ua feiloai atu ia te oe. Ua faanoanoa lava ona sa manao e pue se lua ata. Ae atonu e faiaso le alii e toe maua foi se isi avanoa. Alofa tele atu, foai atu le tofa ma le poto, ia ma le tomai ma le auaunaga. Alofaaga mai ia Giovanni Leupolu. And now I remember him. Kua i ou manatua lelei ia. Ia le, ia le atalii lea. In fact, sa ou manatua mai le tama lea i le tausaga na tea nei. Ioe. Sa ou manatua mai foi na ia i le tauvaga o le tausaga lea na tea nei na ou faamasino ai foi. Ia, ae ua, o lou faanoanoaga foi lena, o lou faanoanoaga ua le puea se ata, ia ua le maua se taimi, ae aua e te popole. Ioe, e toe maua foi le isi laolao ma le isi laolao ma isi taimi, a e toe vaai loa ia au, e sau loa laia e le pue le ta ata. Ae momoli atu lau faafetai ma lau faamalo ia te oe le atalii, aemaise foi o nisi o matua sa faafetai mai ua maua sina kogi ma sina faailoga o si latou aoga o Rutherford. Ia, e le afaina, faafetai tele, faafetai i le vasega o Faamasino, ia, aua o le galuega tuufaatasi uma a Faamasino e toaono sa i ai o le tauvaga. Ui o lea, ia usi maia lau faafofoga ma lau maimoa, ae se i taumafai atu, ia, si au afine papalagi lea i lana lauga, lea na matua faateia uma ai tagata ma le lalolagi atoa, ae aoga i le aoga a Tangaroa College. Faatasi outou aao mo le sui Beth Sharon Mattox mai le Kolisi a Tagaloa. Lo'u agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma fo'i o i totonu ia te a'u, ia faamanu i lona suafa paia. Au te ofo alofa ma faatalofa atu i le susu, i le susuga, i le taitai o le sauniga. Afifio afioga i Faamasino aemaise Samoa ua potopoto ae maimoa mai i luga o upega tafailagi. E tolu vaega o lo'u tautalaga. Muamua, o ai a'u? Lua, o le a taua o le iloa o gagana e lua pe tele atu. Tolu, aisea ua o aoao ai le gagana Samoa? Muamua, o lo'u igoa o Beth Sharon Mattox. O a'u ma lo'u tinā na whananau i Niu Sila, ae lo'u tamā i Amerika, tamā sa whanau i Amerika. O lo'u tupuaga e ō mai i Uelese, Engelani, Sikotilani ma Siamani. Atonu o lo'u autau fia iloa pe aisea ua au tautala ai i le gagana Samoa, ae o a'u o le palagi. Lua, e tāua tele lo'u iloaina pe sili atu fo'i pe sili atu fo'i. Aisea? Auā e faaleleia ai lo'u mafaufau ma ola lelei ai fo'i lo'u fai ai. E tatala ai fo'i lo'u malamalama i mea ou te le i iloa muamua. O le molimau lenā a tagata suesue atamamai i gagana. E tele avanoa e maua ai ni galuega e sili ona lelei i le lumanai. E mafai ai fo'i ona fesoota'i ma isi tagata i lo'u pitonuu. O tagata Pasefika matou te mafuta. E tāua lo'u iloa tautala latou gagana. Tolu, aisea ua o aoao ai le gagana Samoa? E faapefea ona manuia lo'u lumanai i le tautala ai i lenei gagana? Ou te lē taumafai ai e aʻuaʻu gagana a oʻu tupuaga. O le gagana Samoa e faaaoga e le toatele o tagata o lo'u pitonuu. Ou te alu fo'i i le lotu e toatele tagata Samoa e lolotu ai. Ou te aʻoaʻo ona faitau le Tusi Paia faa-Samoa. O i inā sa amata ai ona ou fiafia ou te aʻoaʻo le faa-Samoa. E faapena fo'i i Siva Samoa. O la'u aoga i le Kolisi o Tagaloa, e toatele fanau Samoa ma faiaoga Samoa. E aʻoaʻo mai e latou la'u faa-Samoa. Pe au aʻoaʻo se isi gagana ia faaali lo'u faaaloalo i ai. Ou te talanoa fiafia ma talie ma latou. Pe faamalosi fo'i i se isi pe a mafatia. Ou te manatu ia tatau ona ou taofi mau lea gagana aua e pele ia i latou. O le ala lea o lo'u fiafia e aʻoaʻo le faa-Samoa, ina ia latou malamalama ai fo'i iā te a'u. Ou te lē aʻoaʻoina gagana a lo'u tupuaga i inei, auā e le aoga iā te a'u i lenei atunuu. Seivagana ua ou alu i nā atunuu ona ou tatala ai foʻi lea. Ua uma oʻu manatu, e ui lava e le o aʻu o se Samoa, ae ou te lagona loʻu fesootaʻi atu i isi Samoa, ona o upu ou te tautala ai ma uiga o pese Samoa e matuā tumu i le alofa. O le isi itu matagofie o te le o ola toatasi auā ua i ai loʻu auaiga matou te fesootaʻi. O lagona nā o aʻu nei. I le tāua o le iloa o gagana e tele, faafetai lava faafofoga mai. Soifua. Ia le gala a na la ua tou faafofoga i le molimau po o le oi le lauga ia ua ofa atu au ko si ou afine palagi ia e ua e lelei na ia iloa mai e le auvaega la i o lea ma le tagata ia a e tō lou pulou o le upu moni lava i le aso lea. Muamua i lau tala moni ma le faamaoni o se faamanuiaga mo au, le avea o au o se faamasino i se tauvaga ae tauva ai si afine lea. Yeah, what a privilege. E te saofai o oe o se tasi o vaega o vasega o le faamasino, ae tauva ai se tagata e le o se Samoa, ae matua mikamika ma sootaga i le gagana Samoa. O se faamanuiaga iā matou uma, afioga i le faletua ia Vini, le afioga i le faletua ia Francis, o le tuafafine ia Nafanuatele, o le afioga ia Muliagatele Vavao, susuga i le fomai, ia ma le susuga i le fomai le afioga i le tootooalii ia Tofilau Gaugatao. Ma matou uma ou te iloa foi ma matua ma nisi sa maimoa na matua keke'i lava. Ae faafetai. Gasiva foi la, a outou matamata la i faafiafiaga a le aoga a Tangaroa College. O i ina foi la tou te silasila ai, le sasa na e siva mai ai le tamaitai lava lea. O le usuina o pese ma le lagiina o pese o le mauluulu, o le migoi o le sasa, o mea uma lava ma le pese o le aso. Matua maua lelei lava e oo i le siva Samoa i tulaga sa i ai. Ke laloga aiaga kaupou, ke loga aga faakaupou e. Aga faakaupou e Tangaroa ma si, ma si afafine lea. A, o se mea uiga ese la le tulaga o le ai ai. Ia a le ta te matau foi, e, o la e laitiiti lava. Atonu po se mea o le vasega po o se mea o le, le a le vasega ua galo ia au le vasega lea, ia pe o le vasega 9 ea po o le vasega 10 sa tauva ai. Ia, a aveaveai la, 11, 12, 13, oh, ia ona moni ai loa lea o komeni ma tala finagalo o isi e faaalia mai, e lelei atu loa ma le faa-Samoa i lo isi. Ah. Talosia ae lesona ai le tele o, tulou a, taatia ia fanau, ae lesona ai mea o matua ia e fiafia na le komumui, komumui, komumui. Ah, complain, complain, complain. Talosia ifo e matamata i mea ia ma, ah, aua ne i e faualuga, e toe fai atu o lau tala lea e faalauaitele. O i tatou te iloa ai, aua lava ne i e mafaufau ua e sili atu i se isi tagata. Ah, o faailoga vaaia ia, e aua ai ne i e mafaufau, you are better than anyone else, you are the top or the toppest above, ioe, ah, ia nga, sa le kala top, top, a toppest. Aua ne i e mafaufau faapena, leaga e i ai lava le isi tagata e mafai ona sili atu iā oe. Ioe. E i ai lava le isi tagata e mafai ona sili atu iā oe. E i ai lava foi le isi tagata can do the same job better than you. Sa maua le faailoga faapitoa o le tuafafine lea, ma ou te lagona foi, faafetai i le Matagaluega o Tagata Atumotu o le Pasefika, ia o le sui i le Afioga ia Nafanuatele, ae o se, ae o se augani foi lea na avatu i le paia o Faamasino, ina ia faamolemole fai se special award mo si afafine lea. Afai la e mafai e lea kinikiki ona sau faa-Samoa mai, maybe o le vasega 10 lea. A faifai pea le vasega 11, faifai pea le vasega 12, oo atu i le vasega 13, ua alu le atoa le tautala. Ua fagafaga i le atoa le tautala. Sili atu nai lo le au complain, complain, ae fai atu, e sao ai lava upu o pese ia na fai i le aso lea. O le manaia ia. Ma faasoa ma le susuga i le faiaoga sinia ia Tauanuu Tapu, lea e tauaveina foi le gagana Samoa i nai makuli. Ma faasoa lea i le isi afiafi. Manaia ia o le saunoaga a le susuga i le faiaoga e nafa mai ia te au. Mai Asiata, e manaia foi le fai ma e tago e faasoa atu i lau polokalame ia nisi o fautuaga ia e fai atu e le fanau e tauala atu i a latou pese ma a latou lauga. O le manaia ia, ua ou manatua lava, ae leaga na ou ioe, uma loa lea tatou o e fai tatou faasoa masani. Ae leaga na ou ioe ma ou agree ai i le faatofalaiga a le susuga i le faiaoga sinia foi o le Gagana Samoa. Na ou ioeina ma ou fai atu ia Tauanuu, ia, taatia mai lou fanoga e sao lelei. A faafofoga la Samoa ma matou faalogologo i le aso lea i feau na tulei mai e le fanau, a, i savali ia na latou aumaia e ala i a latou lauga ma a latou pesepesega, a, o le matua direct o tala a tamaiti. Ia, ou te le aloalo i le ataata o le laau alaga. O le tele o fanau, matua fai lava tamaiti i le mea lea o le fia papalagi e le, ioe, o tamaiti Samoa, ae feganui e le fia faa-Samoa. Ae fai mai fautuaga a isi tamaiti foi i a latou lauga, e mafua mai foi, ona la foi e feganui matua i le fale. E vaai tatou i ai. A. Ae o le mea lea ua tupu i le soifuaga lea ua i ai le talutalu fou lenei matua ma le faafofoga maua a Samoa. O le mea lea ua tupu, ua sao mai tele i totonu le manatu ma le faafilosofia lea, faaatunuu i fafo, faapapalagi, tatou avea ia le upu na. Yes. Ua sao mai tele i totonu le faafilosofia lea, lea ua mafua ai na faamatananana tamaiti, le fanau. Yes, lea na fai atu ai lau tala ananafi. O le fai, o le, o le, o le faitama leaga lea le aumai i totonu, e te faia lava e oe i lou fale, ma le treat ina o lau lava fanau, na e taumafai lea, e te tau aumaia foi lele as if o le normal lena Samoa, o le soifuaga lena e soifua ai tagata Samoa. Leai. Leai. E wrong. E sese. Ioe. Leaga e faavae lava le faa-Samoa foi i le tala a le Tusi Paia, aoao le tama e tusa ma ona ala, auā a matua, e le toe tea ai lava. A o le mea lea ua tele ina tupu i tele o nisi o matua, a, ia o le a le upu lea e tele ina faaaoga e tatou e slang ai, lea ou te vaai atu lea e aumai e isi i luma, o le a? O le plastic, le au plastic Samoan. Ia, tulou, pe te le fiafia i lau tala lea, that's up to you. Ae o i lea afua ai na faamatagagaga le tele, a, ona taumafai atu lea o nai faiaoga, tele o faiaoga la e malamalama i le system na omai i Samoa o faiaoga ma tulaga ma taumafai, a, ae uma aega, na o sina tamai tala lava, sina tamai fautuaga, ae tavili leoleo. Ia, na o sina tamai fai atu lava, vili le leoleo, ma susu, ma susu le tamaitiiti, ma susu, ma susu uma aega a. Ua uma aega, ua, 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 ua matua liliu lava ma sui le mea ua faasaga i ai. Ia, e leai, e le o fai atu a mea o, o, o fai atu e tafasi ni tamaiti ma, no, no, no way, no way. A o le uiga lea e fai atu ai lau tala, o le a tafia ese ona o le taumafai o le auvaega ia foi na feolai nei e le i tele ina, a, na, na, na tuutuulima mea uma, na tuutuulima atu lava mea uma e le, a. Lea la pei e taumafai e faaofi mai ai i totonu le ituaiga sitaili lena, as if o le real faa-Samoa lena. No, that's wrong. Aoao lelei lava tamaiti e tusa ma o latou ala, a matutua, e le toe tea ese ai. Ia, o le faa-Samoa ma le gagana Samoa, e le afeifeiina e tuusao atu lava. E fai sao atu lava ia oe, vai le manaia ia o si palagi lele. Amuia lea kinikiki. Ae omai le au Samoa, o le isi la mea lea lea se i fai atu ai lau tala. Aua o lau lea tuualalo, o lau foi lea fautuaga sa ou avea sao lava ma ou faaleoina i le Komiti. Ae na matua appreciate lelei e le, e le Taitaifono. O lau, o lau, o lau tuualalo lea na ou fai. A ou vaai atu nei, o lea ua omai tamaiti papalagi. Ke iloa, e lua special sa i ai i le aso lea, e lua special. O le teineitiiti palagi lea o Beth, ma si tamaitiiti foi lea lea e i ai ona manaoga tumau, sa lauga. Se i uma foi lava tau sue atu le, la, le ata o si tamaitiiti lea. Pei lava o le aoga a Mount Roskill. A sao lou mafaufau, pei lava o le aoga a Mount Roskill, a Grammar, lea e sau ai si tamaitiiti lea e sau i lana taavale faataavalevale foi lele, a, e i ai ona manaoga tumau. O le uiga la lea e fai atu lau tala, e le taitai ua ou matau pea matau pea i tauvaga i tausaga taitasi, mai le uluai taimi na ou sau ai nei i Niu Sila i le 2004, seia oo mai i le taimi lenei lea ua 20 tausaga o ou tulituli matagai, tulituli mataia le tulaga lenei, e always lava e complain lava matua Samoa i faafiafiaga. E complain lava i faafiafiaga, e complain, e le sili loa, e le sili loa lana tama, e le sili loa lona atalii, e le sili loa le aoga a lana fanau, e le sili loa, and then tagofi loa lea faaleaga le Komiti, faaleaga nai faamasino. Yes, e le fou le mea lea. E le fou, o le, ua leva ia o le mea lea, o le mausa lea a le isi tagata. E seasea, se i faafofoga foi la Samoa se i fai atu lau tala lea. E seasea ou vaai o alu se isi ma criticize ni tauvaga a lauga. E seasea ona o criticize le tauvaga a lauga, oi le tauvaga a tautalaga. O le fesili, e mafua i se a? Leaga o tagata mua ia e o criticize mea ia, e le iloa tautala faa-Samoa, pe pagupagu foi le faa-Samoa. Ia. E le taitai, e le taitai fia o e criticize le faa-Samoa, le tautalaga faa-Samoa, aua e le malamalama, even themselves e le malamalama i ni tautalaga faa-Samoa. Ae na pau lava ia o mea e o e fiafia e o e expose i luma, a, na pau lava ia o mea e o e fiafia e expose, siva. A, pau lava ia o mea e o e fiafia e fai. A o lau tala moni lava, se i fai atu lau tala lea, a i ai se mea tou te naunau e una'i ai a tou fanau, a tatou fanau, I'm saying all of us, a i ai se mea e te naunau e una'i ai le fanau, una'i ai loa tautatala. Yes. Aua e te unaia ai loa sisiva ae una'i ai loa tautatala leaga o le faa-Samoa moni lena. O kou maua mai la? Mea la lea outou le fiafia na o le kau, na o le complain, complain. Ae le taitai kou complain i tauvaga lauga. Mafua i se a? Leaga foi o i, o le tautala e iloa ai lou fia Samoa. O le tautala e iloa sao i ina o oe o le Samoa, a o le siva o le fia show. Ia. Lea ou te tautala atu au, o lea e fai le polokalame Samoa. I run a cultural and language program. Silia ma le 200 tagata talu le 3 tausaga lenei, o lea e aotauina mai le tausaga muamua e oo mai le tausaga nei. Yes. So afai la ou te faasoa atu, e i ai le mea la e faavae ai le faiga o le faasoa. Ae pau lava lea o le mea e feosofi ai le isi toatele, na o lea soona tafai fua faamasino ma soona tafai fua le Komiti, na o mo mea o faafiafiaga. Ioe. A o le faa-Samoa moni ia, a e fia manao o oe e te magu Samoa o oe o le Samoa, tautala le gagana. Tautala le gagana, o le gagana e amata ai. That's your gateway. Amata i le gagana. Ae aua tatou te gaugau fua e tau aimisa po o ai na sili i le sasa. Aua tatou te tau aimisa fua ma fai tala o faamasino pe a ua le sili le tou mauluulu, a ua le sili le tou manaia, a ua le sili le tou taupou. Leaga e leai se taua, a tou o i Samoa i o tou aiga, ia, pei ona ou fai atu, a tou o nei i Samoa i o tou aiga, ma o matou aiga, e leai lava ma se taimi e te alu atu ai e avatu lau fanau i Samoa ae faapea mai nana ma papa, ia talai ae loa ia tou ofu ma ato i nale, ae faaleina mai loa tamaiti ia mai e sisiva i luma i. Leai ma se ga mea. Leai ma se ga mea. Ae na ona taunuu lava i Samoa, fai mai ma le fesili a nana ma papa, Oi taiau lelei sia lua fanau. E iloa e le tama lea faa-Samoa. Vaai. Ah, e iloa e le tama, e malamalama le tama lea faa-Samoa. Alu ae mai lau valutua lele. Sau ae mai lou ali lele. Vaai. O mea ngā e muamua a, o mea ngā e tatau ngā. Lea ua toe avatu le tuualalo. Ae leaga ua manaia tele faiga Beth ma le lauga a le kinikiki palagi. Toe faafetai atu ai i lenei afiafi i si alo Samoa ua pau ia te au lona suafa, a le sao la o le aoga a Mount Roscoe. Faafetai ai ia Tipa Lelupe, susuga i le faiaoga ia Tipa Lelupe ma le Mount Roscoe, faafetai foi i le susuga i le faiaoga ia Rasela, Rasela, ia, mai i Tagaloa, ia, o matua o faiva ia, lea sa faafeagai ma tauaoina o nai fanau ia. Ia, nga la ua outou faafofoga mai ai i le tulaga o le tauvaga sa i ai. A i ai la se mea e tatau ona mamafi ai, a o tamaiti ia tautatala. A o tamaiti ia, tatau la ona oo atu i le, a, e tatau la ona oo atu i le tausaga fou aua leaga e 50 ai tausaga talu ona faavae le Polyfest. Ua matua tauva uma tamaiti i tautalaga. Ia. Ia aua o le tele lava, na uma o le Polyfest i fiafiaga, na uma o le siva uma loa. E alu ese loa ma le 13 uma uma. A o lau gagana e faaauau pea, e faaauau pea. Tatou mei mai i tatou tala otooto aemaise foi o le faaauauina o nai nisi o tatou tala tulituli tatao. O le molia ai ma le moliaga o lea ua faataunuu e le Matagaluega o Leoleo, sa ou taumafai lava e suesue atu nei i le taeao, po o le a tonu lava le anoliu o le faiga o le moliaga lea ua molia ai le susuga i le alii loia lea sa tulai mo Samuelu, le susuga ia Fetulagaia. Peitai la i se tau atoaga maiga o le tau sailiiliga atu i Samoa, o le moliaga lea ua fai e, le e, e tauala mai i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, o lea ua fai e ave agai i le Law Society. Ona ou toe alu lelei lava, o ou toe faitau lelei i le faatofalaiga po o le tusitusiga a le susuga i le alii loia ia Fetulagaia, lea sa aumai i le 2 aso talu ai, talu ona faamapue ae i luga ma magu ae i luga le tulaga lea ua fai ai moliaga faasaga ia te ia. O moliaga ia e fai faasaga i le susuga i le loia, o moliaga e aofia ai le tau faaufiufi o se tagata o lo o sailia e leoleo. Ua le faia la moliaga tuutuu sao agai i le susuga i le loia, ua le ave sao i le loia. Ae o le mea lea ua tulai mai, ua oso agai o i le Law Society. Ona fesili lea o lou mafaufau, o le fesili lea ua tausaili atu nei i Samoa ina ia aumai ai se finagalo susuga i le alii loia e le i maua se, se, se fesootaiga foi lea, se ma talanoaga. O le fesili la tutasi i lota mafaufau, aisea ua oso sao ai le faiga o moliaga i o i le Law Society? Ae le sui tonu le maka o le niu. Molia sao lava le susuga i le alii leoleo a loia ia i i ave ona moliaga ma faaoo i ai i lona ofisa i Kamaligi e toeitiiti lava faafesagai ma le Matagaluega o Leoleo i le ofisa autu. A lea ua oso le faiga o si a tatou amio oso agai o i le Law Society. Manatua foi la, o le Law Society, o le sosaiete a loia. O le sosaiete lea a loia e tumaoti i totonu o Samoa. Ae afai e liuliu ni faafitauli po o ni vaega faapena ae faamaonia, e i ai la le malosiaga o le tama lea e se i ai le laisene loia, tipa ai ma oe ma Samoa e le mafai ona e toe practice, e le mafai ona toe faia sau faaloia. Fesili la lea e fesili ai lou mafaufau. Aisea ua oso sao ua faga sao ai le mea lea i o? Fai atu ai. E le o le mea ea i le process, ia tailo e le o au se loia, a o lau tau fesilisili atu i nai nisi o loia. E le o le process ea o le mea, se i vagana ua matua faamaonia, faamaonia foi lele se soligatulafono a se loia. Ona faatoa ave loa laia lea i o i le vaega a le Law Society mo ku, ia faatoa kula e se i, aua e uma ae lava ma tipa ua se i lau. Ae pei o lea ua amatamea mai o le avega o le moliaga. Now, Aisea ua faasagasaga ai leoleo i le loia? Aisea? O le fesili lea e fai atu, lea e ala ai ona ou fesilisili ma avatu faatuufesili le mataupu lea e amata ai le vaega o le tatou faasoa. O lea e agiga aua leaga e share solo mai e Katipi e tagata foi ia mea o video ma faatalanoaga ma post solo mai luga. O lea la e i ai le saunoaga lata mai nei lava a le sui usufono o Faleata, a, o lea e fai mai lana tala, ua uma ona ou fai atu i leoleo, o ai uma lava tagata ia i totonu o le mea lea molia, a oo foi i lena loia, molia ma lena loia. Ia, o lea e share solo mai e tagata video o faatalanoaga ia. Now, o lea e sauni, o lea, o lea e matua, o lea e talanoa mai ai, o lea e fai mai le tala a Lealailepule, a Limoni, ua uma ona ou fai atu i leoleo. Ioe, e oo foi i lena loia ia, afai o, ioe, e tatau ona avatu, avatu molia ma lena loia, molia ma ia leoleo ma, oi, ma tagata uma lea e aafia i le mataupu lea. E le i leva ona uma ona fai ia tala, a lea ua fai atu, o lea la e tupu mai le mea lea. E mafua ona fai atu lau tala lea ma ala ai ona, e ese lava le mea ua agai i ai le suesuega o le mataupu lea. A Samoa, o le a sau matau mai oe le atunuu, ua ese lava le mea ua agai i ai le faiga o le suesuega o le mataupu lenei. Faamata e le o taumafai ea e pupugi se mea? O ai lea e tau pupugi i i? Who is trying to cover it up? O ai lea e tau cover up i le mea lea? Ioe. O ai lea e tau cover up ina lenei mataupu tele? A o le fesili numera tasi e fai atu ai lau tala, o agafea, o agafea tonu na amata ona sue ai e leoleo le tama lenei o Samuelu? O agafea? Aua o lea ua molia nei isi loia, o le molia foi lea, o le moliaga foi lea lea na ave ia Lise, tuafafine ia Lise Schmidt. O le moliaga lea, o lou faaufiufi ma lou faagaga o se tagata la e sue e leoleo. A o lea ua alu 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 suakaga o le vaatele, o lea e pei e foliga mai o le a pa i le kini o le a maua aega nisi, ae faasaga mai loa ma le isi moliaga fou, ua molia le loia. Sole. A. A o lea sa fai la le apalai i totonu ma le talosaga a le loia. Muamua, le susuga ia Fetulagaia. O lea sa talosagaina le faamasinoga e faasee ese le afioga i le faamasino ia Talasa Atoa, ona e i ai ni talitonuga maumaututu o ni sootaga ma nisi o lo o aafia i le mataupu. O lea la, e faapafala le mataupu lena e faatoa tolaulau i le aso 12. Faatoa maua se tali o le mea lena i le aso 12 o Aperila Samoa. O le aso 12 o Aperila, e faatoa maua ai le tali o le mea lena i le apalai lea. Ae paga lea, o lea ua akaaka mai le ituaiga mea foi lele e le ono tu ai la ia le susuga ia Fetu. Leaga e oo lava ia Fetu Lagaia, he is now become one of the what, accuser or a victim o le a lava le, o lea ua aafia. He is one of the suspect. O lea ua drop mai a pa e leoleo, pa e le Matagaluega, sau a le loia si tulou. Pigi a le loia, ae feliuai le mea. Suspect. Ia. O le vaega lea lea ua tulai mai sia tatou case lea. O lea la ua tolofa atu i le aso 12 o Aperila e faatoa iloilo ai le mea lea pe pe tatau ona faasee ese pea ia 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 le faamasino lea ia Talasa pe leai. Peitai la, o lea sa ave lava le apili i luga i le Supreme Court. Ke iloa na ua outou silafia le vaega lena. Sa ave lava le apili o le bail o le tama o Samuelu na ave lava i le Supreme Court. O le tali la manaia, o le aso 8 o Aperila, le iloilo ai. O lea e faatulaga mai e faatulai ai i luma o le susuga i le Faamasino ia Amperosa Roma. Le aso 8 o Aperila, e kolaulau ai la le vaega lea, pe tatala ai tua Samuelu, pe tumau ai lava le taofiga o le tama o Samuelu, ia aemaise o si ona faletua po o si ona toalua ia Sivai. O le aso 8 la o Aperila, ae manatua mai foi la, o lea la ua le tulai ai la ma le susuga ia Fetuulagaaia ua le tau la ua lona faamoemoe, o ia sa tauavameaina, sa tauaveina le mataupu lenei, e tatau ona ave lava seia tau i le kini i le taimi e tatala ai tua Samuelu. Peitai, ona o lea ua filifili loia, o ia leoleo ma le Matagaluega ma le Komesina e fai ni moliaga faasaga i le susuga i le alii loia, o le mafuaaga la lea, o le a le mafai ai ona faaauauina e le susuga ia Fetuulagaaia le mataupu lea. Sa maua sau fesootaiga atu i taumafai lava e fesootai atu i Samoa i nai nisi lava foi o lo o tele lo latou silafia aemaise foi o taumafaia ia le taumafaiga o cases nei i totonu o a Samuelu aemaise foi o i latou uma lava lea e aafia e molia e aofia ai ma le susuga i le faipule ia Fepuleai. O lea la ua faailoa mai, o lea e i ai le keisi o le loia mai fafo, o lea o le a auina atu na te faatautaia ma faaauauina le mataupu lea. O le mea ea alii ua fiu e sue ni loia i Samoa. O le mataupu lea e atagia mai ua matua paso e sue ni loia e mafai ona faia le keisi lea i totonu o Samoa. Tulou lava nisi o loia e le afaina i lau tala, ae pei e tau atagia mai sole ua leai ma se isi e mafai ona taumafai e fai le keisi lea. O i ai se tagata malosi ma matautia o lafilafi mai tua o nei mea? Ae afai o i ai, faamata o lea tagata o se tagata o lo o i totonu o le Malo po o se tagata o lo o i le Itu Agai. Ae afai o lea o se tagata e tele ni ana tupe, o se tagata o lo o matua ufiufi ai se mea ina ne i te i ua maua ai ia. O le tulaga la lena. Manatua, manatua foi Samoa, o le aso 20 lava ia o Me, o le aso lena lea sa faatulagaina e tolaulauina ai taualumaga uma o moliaga ia e faasaga i si vaega sia, lea e aofia ai le leoleo, e aofia ai le faipule, e aofia ai le tamaitai Alice Marie, e aofia ai ma Samuelu ma lona toalua. Aso 20 na ia o Me e fai ai tolaulauga o le case lena ina ia manino ma malamalama i faapea mai se isi, e ese foi le aso 8, ese le aso 12, a o lea foi e ese mai ma le aso 20. Yes, eseese aso ia e tolu. O le aso lona valu, o lea e faatulaga mai ai e toe iloilo ai pe tatala i tua Samuelu, bail hearing, i luga la i le Faamasinoga Maualuga. E le toe lokea i i i le Faamasinoga Maualalo, o lea ua ave i luga. A lea la e pei e tau atagia mai, o le susuga i le alii faamasino ia Amperoma Rosa. Amperosa Roma. Saoga lena o le suafa o le, tulou le suafa o le tama o Ame. A o le aso 8 la lena, a o le aso 12, le toe me'i mai ai i le Faamasinoga Maualalo, ia po o le Faamasinoga foi, e iloilo ai le talosaga lea sa faia e le susuga ia Fetuulagaaia, e faasee ese ai ia Kalasa ma le mataupu lea. Ia ona faatoa oo ai loa laia lea i le aso 20 o Me, lea e tolaulauina ai ia le mataupu atoa ma moliaga ia sa fai faasaga ia Samuelu ma si ona toalua, ia aemaise foi nisi o lea e aafia i le mataupu lenei. Ua alu loka mafaufau ma ka faapea ifo loka loto, ae se i fai atu. Ua tou silasila la i le matuā anoa o le molimau a Samuelu. Ua silasila la Samoa i le matuā anoa o le molimau a Samuelu. Leaga se i fai atu lau tala lea. Ana le anoa le molimau a Samuelu, agalelei ai se faamaoni ia au lava ia, this is my opinion. Agalelei ai, ua leva ona tatau ona fai loa le iuga. Ia. E manatua mai foi, faafofoga foi Samoa se i fai atu lau tala lea, a fai foi o faafofoga mai le Matagaluega ua manaia, o lea ua ou iloa, o lau polokalame, lea e osofia ai le tele o mafaufauga ma mea ia. Ou te faafetai lava la i lenei polokalame ma le anoa o le polokalame ma le faasoa a le tautai ae, leaga o i lea e pei e, o i lea e oso atu ai mea ia lea e matua pisi solo ai leoleo, pisi ai ma le ulupoo ma le aulupopoo ia e pisi mai ma le, a, ma le maota o Saualii. Faatoa le matuai pisi lava, leaga o lea e avatu i i vaega anoa ma vaega lautogia. Lea e faufau ai ma maua ai ma makimaki ai ni o latou manatu ma mea e fai. So as much la e pei e feita mai ia te au, thanks to me. Faafetai. Leaga o lea e alu atu tonu lava le tatou mataupu e maua uma ai. Toe foi mai la lau tala i le molimau a le tama lea o Samuelu. Manatua foi Samoa, o moliaga ia e fai faasaga ia Samuelu, o le taufaaleaga, tulou lava Samuelu ma si ou toalua ma aiga o Samuelu. O moliaga ia lea e fai faasaga ia Samuelu, o le taufaaleaga, defamation, o le faitala faatupu, o le fafau, o le taumilomilo, a, tatou alu ia i upu faa-Samoa faafaigofie, o le taumilomilo, o a uma lava mea uma, faitala faatupu, faitala pepelo, ia, o le sola i tua ma, a, o le sola i tua i se tasi o taimi ma le falepuipui, which is o lea na molimau tuafafine o Samuelu i luga o le polokalame lenei, e leai ma se mea faapena na tupu. O le isi foi mea fai mai e le o le taimi muamua lea ua fai ai e le tama lea ni mea o ni video taufaaleaga, sa fai muamua ma fai muamua, e question uma ia Samoa atoa, ke iloa se tama o Samuelu, faatoa iloa e Samuelu alu i luga o ni live a ni Facebook ina ua sau i luga o lau polokalame. Fai atu ai foi. A tatou faaputua faatasia uma ia nei moliaga e molia ai Samuelu, e 100+ pe fia lava. A tatou tuua uma i le upu e tasi, e aofagatasi uma i le mea lea e tau o le pepelo. Ia, e tasi lava le upu, e aofaga uma ai tatou o ia la se i tatou faamaninoa le pitolaau a leoleo. Aua o le fesili tutasi, aisea ua loka umi ai le tama lea? E aofagatasi uma aga molimau pe a faapea e tou te le taliaina, e aofagatasi uma i lalo o le upu e pepelo. O le fesili la lea e fesili ai lou mafaufau, o le umi lea e loka ai se tagata pepelo i totonu o Samoa? Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, lau Afioga i le Komesina o Leoleo, ma e e malamalama i le Tulafono a Samoa, o se umi lea e loka ai se tagata e fai tala pepelo? Oi pe taofia ai? Ae manatua mai foi, manatua mai foi le upu lea e tau fai atu, e le o leoleo e faia le faaiuga o le mea lea, o le faamaoniaga o sau solitulafono ma le lē faamaoniaga, e le o leoleo e faia, e fai e le faamasinoga. O le guilty ma le no guilty o oe ma au, e le se matafaioi o ni leoleo lena mea, o le matafaioi o le faamasino. It's a black and white decision. E leai lava ma se mea mai, oh, if and but, so because we do so and so, no. E na o le kasi lava, kasi lava le matagaluega e latou te i ai le mea e tau o le tagaloa tusi, e iloa ai lou sao ma lou sese. You are now proven guilty. It's the court, not the police. Ioe, kau ke malamalama uma, o lea foi matou te feola i Niu Sila, o lea foi matou te siosiomia e le Tulafono. Pe fai atu lava le leoleo ia oe, yes, you are now under arrest. O upu uma e sau lou gutu ma luai mai lou fofoga, o le a toe fai ma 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 ngā mea uma ia oe, but you have the right to remain silent or blah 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 or to speak whatsoever. O ngā mea uma, o process. O mea ngā e tau o process, o procedure uma ngā ia faaleoleo. O ngā ave loa lea o oe e taofia. A uma la na e taofia, i le Tulafono a matou i Niu Sila nei, ou te talitonu foi e lavea ai ma outou i Samoa, e 10, e 24 itula. Tatau ona 24 itula o la e taofia lava oe ia i ina. Se i vagana ai, o ituaiga soligatulafono ogaoga foi ia, tulou. Ia, e ta te le tau fai atu. Uma ai le ola o le tagata. Le isi mea e tatau ona taofia pea oe mo lou saogalemu leaga o la e lamalama, la e, la e tumau le ita i fafo. Sole, e le i lamatia se ola o Samuelu ina ua uma ona fai le ma faatalanoaga. E le i lamatia le soifua o Samuelu. A i ai se isi sa matua lamatia ma le saoloto, o Rimoni. O le tagata lena na matua le saoloto lava, ma saisaitia ma pologa ma amo le pologa le lelei se moe. E le o Samuelu na saisaitia, na saisaitia, saisaitia atu ai ma le ulupoo lele, ioe, po o a ana, ana mea la e tau fai atu ai i tua. O outou tau maua mai Samoa le faamaninoga o le mea lea, aua ne i ave pogisaina ma faatauasoina. Leaga o le mea lea ua tulai mai, ua matua foliga mai ua matuai tuvaelua lava Limoni i luga o le Matagaluega a Leoleo. E pei e foliga mai e le o Minisita le Afioga ia Faualo o ni Leoleo, e foliga mai e le o Palemia le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa e i ai lana overruling o mea uma, ae atagia mai o lea e faatonu e Limoni le Matagaluega o Leoleo, a la e run e Tuilaepa mea uma. Yes, that's what it looks like to me. That's how I see it. I may be wrong or completely wrong, but I'm sorry. O le aka lena lea akaaka mai ai mea i le vaavaai. Ua matuā gūgū lava le Afioga i le Tamaitai Palemia e aunoa ma se upu ma se tala e toe fai maia i le atunuu. Ae afai o le faatofalaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona foi o le Matagaluega o Leoleo o le Malo lea, ua laga o ita e felefele le mafaufau. O le aoga foi lea o le galuega faatusitala ma le galuega faafaasalalau, e fai solo au research, faavasega mea, ke tilotilo atu i o, tilotilo, toe fesuiai. O le mea la lena lea ou te tago faaleo atu ai lou lagona. Afai la aua maybe, maybe atonu o le lē saunoa o le tamaitai Palemia o lona mafaufau, o le a sau tala e toe fai, o le tala a leoleo, o le tala lena a le Malo. Maybe. Ae leaga o le mea lea e tulai mai, e le o leoleo uma, o lea o le a laofaia uma le Matagaluega atoa i nai leoleo ma nai tagata. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a ou manatua ai le vaega lea o le tuualalo, o lea e tuuaia mai e le molimau tagata ia e taitaia leoleo. Have you forgotten? Ua o taugalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ina ua tuuaia mai e Amerika Samoa Fepuleai, ina ua tuuaia mai e Amerika Samoa le suafa Fepuleai i le mea lea na malaga atu ai Tutuila, okomeki lava le faamalologa o Fepuleai. Tuuaia loa e Samuelu ma tuuaia atu le igoa o le Komesina ma le na Komesina muamua ma e ma... A. Le a la le mea ua le faia ai se mea? O le mea lena lea e mananao ai tagata e te saunoa mai. Ia, tulou lava ou paia ma ou sa ma ou faiga. Ae tatou talanoa ia, o lea ou te faaleoa atua le finagalo lautele o le afe ma le afe ma le afe o tagata. Yes. Atonu i lau faatofalaiga faapea, o le finagalo lava o le Matagaluega o Leoleo, o le Malo foi lena, leai e ese le take a le atunuu. O le mea lea e faamoemoe ai le atunuu, o sau faatofalaiga, leaga o lea e aumai le molimau, o lea foi e saunoa mai lau Minisita o Faatoaga, o ia le isi lea na oo atu ai lava le tama lea ma tau atu, o lou ola ma le ola o le isi Minisita, o lea na fuafua i ou lima i le faga lea na tuu mai ia te au. Lea ua ou sau e tau atu. O le mea la lea ou te tautino atu ma lou faamaoni, pe tou te le fiafia ai i lau tala o le a ou fai atu, ae avea ia au ma tagata tou te feita ai, ae ia foi ia oo atu le savali lea. O lea ua matuai fale le makega Po o fea tonu le Minisita e te apo, a o fea le Minisita e le apoa. Leaga o au Minisita uma ia e tutu i le mea lea. O lau Minisita le Afioga ia Faualo o lea e i i le Matagaluega o Leoleo, lea e sau le tama lava lea molimau mai, o lea e aafia ai Logoitino Filipo, aafia ai Mogalisa, aafia ai Papalii Efo, aafia ai ma ai ma le alii la ua sola i Tutuila, o Sua Ieremia, la e faigaluega i le pamu la i Tutuila, na o le o atu o tagata tau fasi i le le tautala sao. Lea e fealualuai mai send mai lana tusi lea ua fai ai moliaga o fepuleai. Ua vaai tatou i le e fai tatala le savili. O tagata foi e sookivi e sookoko e tau mai lava e tagata le mea le sao la e fai. O le mea la lena lea e tupu. O le tama lava foi lea, lea na alu ia Laauli, tau i ai, na aumai foi ma le faga ia te au. Ae aumai le faga, ou alu faatau i le tama lele na osofai i ina i Vaiusu ea po o, ioe le atalii o le Fofoga Fetalai. Ua outou vaai outou i na mau molimau? Le faga lena na alu faatau i le tama lena o Daryl. Na na iloa e leoleo ua alu Samuelu, na na iloa e Limoni ua alu Samuelu faatau le faga i o ia Daryl. Osofai loa e leoleo ma le fale o Daryl. Ae atu ave ai le faga lena. O le tali Samoa, o fea le faga? La ua i lima o leoleo. O le tele o nei mau molimau ae tou te saga fai mai e leai ni molimau. O ai le tou te tautavaga? O fea tou sei ma le aa na tou pisa ma tou fai mai tou te o atu sei ma le aa? Le ala lena lea e ala ai ona fai atu le faasoa. Le ala lena e ala ai ona fai atu lau faasoa. Faaleo le kiga o tagata. Tulou, faaleo le inoino o tagata i le mea ua i ai. Yes. Ia. Lea matou te faaleoa atua. O le fesili la lena lea e fesili ai tagata, aisea ea ua le saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia? E le o malie le atunuu i saunoaga a le Matagaluega o Leoleo, to be completely honest, e le o malilie, e le o talitonuina. Afai o na e te fia faafofoga i le tala lea, lea ua ou faaleo atu, e le o talitonuina e nisi, nisi o taitai ai i totonu o le Matagaluega a Leoleo, tulou le lavaloa o le Matagaluega. Leaga ua matuai tutu vaelua tagata ia e taitaia le Matagaluega o Leoleo e gagā ma ufiufi ni mea. Le ala la lena lau Afioga i le Sao Faapito lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lea e ala ai ona moomia e Samoa sou saunoaga. Ioe. O tala uma lava ia e sau Limoni fai mai luga i ana faasalalauga, o, le, o mea uma lava na e operate ai leoleo. E le o valea la le matau a le atunuu. E le o, e le o tauaso le matou tilotilo atu. Ioe. E le o tauaso. O mea uma lava ia e sau Limoni talanoa mai, a na e fai e leoleo. O le fesili la, o ai la e faatonua leoleo? Ia maybe o Limoni. Leaga afai ua goagoatia ia laulu o Kaemaugutavae po ua goagoatia lima o le Afioga i le Minisita o Leoleo ona o le tou tala na fai i ai o le a faasee ese ma le vaega lea. Afai la ua goagoatia, e leai la se Minisita o faia le Matagaluega o lona uiga o lea e Minisita ai Limoni o Matagaluega o Leoleo. Ia. Uma foi na faatalanoa mai, ua uma foi na faatalanoa mai ia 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 le tama na le mea lea ua ala ai na leo tele ma tau faaleaga le tama lena o Molioo o le kei o lau Afioga i le Sao Faapito, aua leaga o lou kei, e alu lava le tama lea ma taulagi e te lua aiga. Le ala foi lena e alu taulagi na avatu ai lau taavale, na avatu ai le taavale a Leatinuu, avatu ai le taavale a le Matagaluega o Galuega ae alu toe tau i o ia Tuilaepa. E i ai ni mea e toe gagatia. Ia a tau gagatia na o corrupt mea ia e vaavaai atu i le faiga o process. Tulou Samoa. Ioe. E le o le mea lea lea ua ala ai ona tou le tautatala. E le o le mafuaaga lea ua ala ai ona tou le tautatala. Toeitiiti meli uma mai ia te au tagata o le saofaga 51. Toeitiiti lava tagata uma, toeitiiti lava 50 tagata na meli mai o sui o saofaga o le 51, leaga sa ou totonu, na e te silafia lelei lau Afioga i le Minisita Leatinuu, na e te silafia lelei, sa ou totonu, sa ou i ai i le sui o Satupaitea. La e molimau foi Tuilagi, ae le i umi lava ua alu ese. Leaga e i ai le mea na ala ai ona ou alu ese. Na ou kia e ai se isi faatu, e ai se fale o se isi fau ai ni, ni paasini a nisi, ae leai se sui o Satupaitea o alu i se FAST. Le ala lena na ou pull out ai au ia. Yes. Ae toeitiiti leai ma se isi e le i meli mai ma confirm mai le mea lea i tou taavale na na avatu e le tama lea o Molioo. Leaga a le mafai ona fai ae i ai sa tou tala, a le mafai ona tou, ioe, tulou lava le upu, o au e, you know, o le ava lava ma le faaaloalo. Ae leaga e tou te le o, tou te le o lagona tamaliiaga o isi, lea la a, pei la a tau lava ina faaleagaina ma, ma saeluaina, ae na o le tou talie ma tou akaaka ma tou, a tatou fetaui pei o outou ni mamoe. Ioe. O i se isi o outou o fai ifo se tala ia Molioo, tulou lava le tamaitiiti lena o Andrew. A pe a salapuia lou gutu, o lea la a iloa atu ai ma mea na e aumaia ma mea uma faapena. Yes. E le taitai na saogalemu, lea ua ou fai atu lau, lau, lau tuualalo. E le, e le healthy kou mea na e fai. Kou te fetagofi i le faigamalo, ae kou te milikino ma tagata corrupt. I'm telling you that. E le taitai, le taitai sao ngā ituaiga mea. Whether you like it or not, I'm sorry. Yes. O le ala foi lena e ala ai ona tupu le vevesi. Lea la ou fai atu, toe faafoi atu outou upu ia tou te fai mai o le media lea e vevesi ai. O le mafua le vevesi, ioe, lea ua ou fai atu, o le mafua le vevesi, leaga o na i ai le au savea tuvaelua na i ai. Yes! E le valea le atunuu. Ia o a ngā mea tou te milikino ma tou faauouo ma tagata e toe tatuia tagata o le tou lava pati. Doesn't make sense. A vaai ai le palagi ma polokiki a papalagi na o le talie faapea o le matua ola taufaavaleа o nei mea o Samoa. Ia, afai e leai lava se isi e mafai ona talanoa atu i le mea lea, lea ua ou faasoa atu. E faigata, o lea e matuai tu vaelua le tama lea, le tamaitiiti lea. Ia, e matuai tu vaelua i le faaleagaga o le tamaliiaga o Laauli. Tutu vaelua le ulugalii gale i le faaleagaga o le tamaliiaga o le Palemia. Ae o milimilikino faatasi. A la e best friend ma isi Minisita. Where in the world e tou te faia ai ngā ituaiga mea faapena? O le tau lava o outou tou te taaalo mai e matou te valea, e matou te nofonofo ma matou faapea atu, oi o le loto mama ia o nei tagata fai i ai, e uma o miti o miti. Talofa e. Talofa e. O le tau a outou o Samoa o le atunuu e tou te taaalo i ai. A sa'i le atunuu mai e Samoa, talofa e ka fefe e. Upu moni ma le upu tautino. Leaga e tou te le o iloa matou te tulivavae i le Atua mo matou fetagisi i le Atua. Aveese ia tagata piopio ma tagata le alolofa, lea e taitaia faigamalo mai lava i le amataga e oo mai nei ona po. O le matou tulivaega mau te tulivae ai i le Atua. Ioe. O lena. Leaga o le tala a Iesu, o lana lapatai lea na fai i ona ausoo, ia outou faaikeke i e omai fulufulu mamoe, faaaoga lou igoa, a o totonu o luko feai. Yes. Ua maua i tala, ua maua i le ala. Ae i ai lava nisi o outou le Kapeneta ua outou toe tetee i le alaga na alaga ai Laauli ma le mea na alu ese ai ma le faigamalo tuai sa i ai i le nofoa o Saleaula. Faasolo i ai le tatou faasoa. Leaga o upu a le atunuu e tagisa i figota ae malamagia i ulugalu. E usukaa ae talanoa aualuma. Leai se mea e natia, aua ne i galo, o tagata na e tou te fono i le Kapeneta, let me remind you this. So tago atu e toe remind pe afai o galo. O sui na e tou te fono faa-Kapeneta, e le o ni a tou fanau tulou, o sui o itumalo. E i ai o lakou aiga, e i ai a lakou fanau e alolofa i o lakou itumalo. A uma la ona outou fono ma fale a outou faafaletui, aua ne i outou faapea e lomilomi faaniu aleale, leai matou te iloa uma lava. Ua matou iloa lelei lava, outou ia ua tetee, tou te tetee i le toe faafoiga o Saleaula i pule e ono i Salafai. E uma tou malamalama. Ua matou malamalama a'ia'i. Talofa e, talofa e. Pau lava lena o le upu ou te fai atu, talofa e. Talofa e i le tautiga o le tagata na alagaina, ioe, upu moni ma le upu tautino. Leaga e tasi lea vaega na matua savali ese ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, matou uma lava mai Savaii, ou te tautino atu ma ou tautala atu o au faale-tootoo o Puleono e atoa i ai le ono o Pule i Salafai, na matou le fiafia uma i le aveesega e Tuilaepa ma lana faigamalo o le nofoa o Saleaula. Ioe, leaga e mamafa le toto faale-usoga. Ioe, se vagana oe e le Savaii auliuli lou toto e te le ano i mea ou te fai atu ai. A o le matou lava usoga faa-Puleono i Salafai, a matou tutu faatasi, e mafuli mauga. A tutu faatasi le usoga, palalasi i le vanu. E sii le papa ae liai i le sami. O le a le uiga o lena tala? A o Savaii na tu ai le Malo. Ua fia, ua fia ma fia le fia paoa o nisi e latou te sosofaga le HRPP. No can. No can. Na o na tago lava o Tuilaepa lote le faavae o Savaii. Ia lau tago, lau talanoa faaleaganuu i le mea lea. Na o na tago lava o le lima, na o na tago lava o le lima o le tagata, tulou, na ona tago lava o le lima o Tuilaepa sui le faavae o Savaii. Migoi loa ma le motu tele. O le a le mea na i ai? Uu lava le faigamalo ae liai le sami. Ae faatulai i luga le, ia le FAST. O Savaii na tu ai. O Savaii na tu ai. Ia, o Savaii na tu ai. E le i talitonu le tele o Upolu. Tou te le i talitonu. Savaii na tu ai le faigamalo. A le a le mea lea ua tulai mai? Pei lava ua ai ulu tuanai taisi a. Pei lava o le a taumafai outou, tulou, tulou lava, e le vaea le fala o outou, te na e tou te iloa tagata ou te faasaga ai lau tala. Tigaina le tamaloa Savaii e taualaga, a o lea o le a taumafai e toe kili le tamaloa Savaii. A. Talofa e. Talofa e. Talofa e. Pau lava lena o lau tala e fai atu. Talofa e. Talofa e i le leo na alaga i le vao. Keukeu ia le ala o Iesu. Keukeu ia le faasaosao Samoa. A lele ua tafili saunoa. Ke iloa le mafuaaga ua ala ai ona ou faasoa faapea. To be honest, we are sick and tired. We are sick and tired o le vaavaai atuga e foliga mai o le a pulea atoa e le Komesina o Leoleo ma le, ma le Matagaluega o Leoleo. A o le mea, o le, le, I've got nothing against ya, to be honest. I've got nothing personally. Personally, I've got nothing against i le i ko Auipaau. Professionally, tulaga tau galuega ma le faiga o le tiute, oka oka se tele o le fesiligia. Mafua i se a? Leaga o la e aafia lona igoa i molimau le moli i molimau a le tama lea. Mea nga lea laina le fetaui. Talitonu mai lau tala Samoa. A, a, a taumafai tagata leaga le auloto vale ia ma le, a, le auloto leaga ia e fai se mea e taofia ai ta ita pe a talaatu i Samoa. Na le o ifo a fai moliaga. Na le o ifo a fai moliaga, migoi ma leoleo. O le mafuaaga lena lea ala ai ona ou samalaina le mea lea. A, a le nofonofo lelei taitai o le faigamalo, they were supposed to be for the people, of the people, to the people. Where are you? Yeah. Ioe. O le mea lena lea e ala ai ona ou fai atu. A la e tapisa mai, la e tapisa mai fai mai, fai mai e oo atu loa i Samoa loka, e oo atu loa i Samoa loka. Vaai. Pulea e nei tagata, e nei tagata o lea e matua fesiligia, e palapala lima, leaga a ou fai atu e palapala lima o Limoni, e palapala e faamaonia, guilty. Yes, guilty le contempt of court, guilty. Guilty, guilty, guilty. E leai la se tala fatu o ou faia, o le mea moni la e molimau Samoa, molimau foi faamaumauga. E ui e leai sou moliaga na fai, you are already guilty. See? O lea la la tau faasagasaga ae nei ma pei e atagia mai tou te toe fesiligia e outou le faamaoni o tala a Laauli. Ae tou te le fesiligia le faamaoni ma le tagata laga already guilty. Wow. Matautia. O le uiga lena lea lea na fai atu lau faasoa lea. Faamalulu lava. Ioe, i outou finagalo. Leaga o lea ua tau maua i tala, e i ai isi o le vaega ia i totonu lava o le Kapeneta, o lea ua mumusu e toe faafoi le mea lea, a lea sa alaga ai le susuga i le Laauli a le Malietoa. A toe foi mai le FAST, e toe faafoi lava le nofoa o Saleaula. A o ai la lea ua umi ona faafinauai e musu e toe fai e faataunuu le mea lea? Ia ai ina ne i te i faapea ane nisi o mumusu, e le o matou na faia le folafolaga o, o tulou, o le alii lava lea o Laauli, tulou lau susuga i le Minisita. Ia ua ai, ai le iloa po o i ai ni mafaufauga faapena, faapea, ia, e leai e, pei pea e le o, e le o au, e le o, tulou, e le o le afioga i le Palemia, e le o le Sui Palemia, e le o, e le o ai, e le o pai ma lafai. Tuu pea Laauli aua o Laauli lava na alagaina faitalia ia ae tatou tetee tatou, you know, who knows? O au ou te fiafia e tali mea na i afioga a le Atua leaga ou te faitau i ana afioga. Ke iloa ina ua o lea ia uso le tama lea o Iosefa ina ua leaga o latou loto, ua leaga o latou loto ua favor tele Iakopo lona atalii o Iosefa. Leaga ia Iosefa e pei e foliga mai o se chosen son, e oo ai i le tama ua soi e le toeaina lona ofu. Ina ua leaga ai loko o le aualii ia, ua o ma, ioe, ua o ma kogi le tama ai, ioe, faatau, ma lafo i le lua o, a, le lua, o le lua, o le lua o moa. A, fai mai ua avatu ma, o le latou mafaufau sa i ai, fai se mea leaga ina ia ifi ai le alii lea. Leaga ua too favor tele le tama e lona atua, e lona tama. Yes. Ua avea ma mea ua leaga ai loko, a o na feola faatasi, ioe, nonofo faatasi, aai faatasi, camp faatasi, ioe, agree faatasi, tatalo anapogi faatasi, ae ua alu alu, ua kiga loko. Taupulepule loa i se mea, aumai kili, kili le alii lea leaga o lea ua vaai atu e favor tele i le toeaina. O loa fai ai le mea lena na latou faia ma le lilo i o latou manatu. E le tauaso le Atua la e fai i ai i luma. E le corrupt le Atua la e fai ai i luma. Ioe. Koe aumai e le Atua lona atalii. Koe aumai leaga o le tama na filifilia. Koe iu i ai. Oh. Koe iu i ai. Avatu lava le tama, avatu lava mai le mea na ave lafo i ai, faatau atu ai, loka i le falepuipui, ae miki le kupu ua le saoloto le kupu ua na o le faifai miki, faifai miki, faifai miki o le kupu. E leai e le mimiki le kupu. E le o mimiki le kupu pei o le isi aualii e na o le mimiki, mimiki, mimiki o mai, o mai le momoe mai ma soona fai mai le le mafaufau. Leai la, o le fai miki le kupu e le o le mimiki. Ah. Ua le saoloto le kupu i ana miki. Sue loa ma se isi e sau e faamatala le miki na le kupu ua matua le saoloto ai. Ae fai atu le auauna, e i ai le isi au tama na le, e i ai le isi au tama na le loka i, e i ai le isi au tama na le loka i na i Tanumalala. Oi. Ioe. E i ai le isi au tama na le na e loka i na le, o le lelei o le faamakalamiki. A mea ke tatala mai ai isi tama faapalolo foi ia bail mai ai tua i le aso 8. Ioe, o la e nofo le tama na ma le mea uma lea ua mimigi solo ai le toatele. E mai mai le tama na e mai faamatala le mea lea. Aumai loa, a. A ua matua le moe lelei ai le, ioe, le kupu ua le, ia aumai loa fesili loa, sole, se i e faamatala mai le uiga o lau miki lea, o le a ma le a ma le. Faamatala loa e le tamaloa. O aso leoge i mea o povi mimiki ma povi popoa. Ae gaʻo uma afa mai ma le tala a le tupu, oi ka fiola e, ave le tama lea faa-Palemia. Ave le tama lea faa-Palemia, o ia tonu lava lea e tatau ona Palemia. Ave, ave. Toe logo tala loa ua oo le oge, ua tupu mea ia na miki ai lea na faamatala ua oo le oge. Ua amata ona tago i le e, a, ua tago i le e le aulotovale, ua fetagofi i le e le aualii ia. Ioe, ua fetagofi i le e. Ua iloa lelei e tagata, oi ua, ua oge foi gale ua, ua oge ia, ia, ia le nuu ai piko. Toe olo e toe sue meaai. Ah. Ia ngai ko ke iloa le tala, faapuupuu le tala. Toe sefe le tama. E i ai la le upu na fai e le tama o Iosefa e taua ia i lou loto i le mea lena, o lau tali lena i le mea lea. Auā afai o i ai se mafaufauga o nisi o lea i totonu o le FAST, e latou te toe keke'e aua ne i tupu le toe faafoi o Saleaula i Savaii ona o ni fuafuaga i pauu ai ma, ma le lelei ai, ua alaga a tupu i Savaii e ono tupu i nisi fesuiaiga i Upolu, na le toe sasao mai lea i le palota. Oh. Ona faapea loa lea o se manatu, e faatauvalea ai lava Laauli ua alaga o ia na folafola le mea lea. Ia, maybe. Aua ne i galo le tali lea na tali ai ia le tama o Iosefa. O le mea na manatu, a, fa mai o le mea na manatu le fili ou te oti ai, ae na toe feliuaina e le Alii e fai ma mea ou te manuia ai. E faigata ia na malamalama i ai ni taitai e le lolotu. And I say this with much respect. Pe ta te sasā atua mea nei, afai lava o le olaga ia o se taitai, o minisita, o faipule, afai o latou olaga e le faaleagaga, afai o a latou olaga e le faamaoni, afai o ni o latou olaga e faiafea, faataitaiga, e fiu lava la e samala atu mea faaleagaga, afai lava o le olaga o le taitai faapolokiki, amata mai lava i taitai e oo mai i faipule faatoa atu ananafi, afai lava o latou olaga e le faamaoni, e le ola faapaiaina, e le ola faamamaina. Ioe, e le, e fiu lava e le talitonu i mea ia. Ae sorry se mea, e taunuu lava. E taunuu. E le mafai ona le taunuu. Afai na tupu ia Iosefa, fa mai o le mea na manatu le, le tiapolo ou te fano ai, e feliuaina e le Atua, e fai ma mea ou te manuia ai. Ioe, lena tonu lava. Lena tonu lava. Ua le lavava e tagata, pau lea o le case, pau lea o le hit and run, ua matua pei o le suega o le mikula. Pau foi nei o le hit and run, ua maua ai ma, ma, ma sau ai fafakala ma leo o taitai. Taatia loa ngā mea, aua le toe suea. Pau lava lea. Yes. Pau lava lea o le, o le hit and run. Ua lagona ai le leo i Rama, ua lagona ai ituaiga fafakala nga, aua loa le toe suea ngā mea, lava loa i ngā ngā mea. E le o lava ni molimau, e le, pau lava lea. A ou te lalogaʻaga o se isi hit and run e augoa ma se koneki ma se molia ma se masalomia o se faipule po o ni tagata e kele ni o lakou sootaga. A, o lau tala lea, ua leva ona tu vaelua, ua leva ona toso le, le afasisi. Mafuaaga la na. O le uiga lena lea alai ona ta fai atu ma ta fagufagu i lea mea. E uma ae loa, O lau tala lea e fai. O lau tatalo ai i le Atua. Aua e maumau le taimi ta te toe tatalo ai fua, tulou. A ta tatalo atu i le faigamalo, a ta tatalo atu i ni taitai ma ta tatalo atu i le, a, ia, e pule lava latou, leaga o la e i o latou lima le power. Pule lava latou. Ae pau le mea tatou te faia, tatou tatalo i le Atua. Ioe, tatou tatalo i le Atua. O ia na te aumaia taitai sao. O ia na te aveesea atua le au amio leaga. Ioe. Ae faaali lona faamaoni. O le tulaga lena. Lea ta te vaai atu ai ita i ia vaega faapea mai. Leai oo mai le aso e le i ai se update po o se tala e uiga i le tagi lea sa avatu e le faletua o Vaele ma le susuga i le Minisita o Faatoaga e faasaga le tagi pe ua faatolu faafa ona ave. E oo mai le aso o ou suesue atu i Samoa e leai se vaega ua fa mai o la lava e tau sailiili a ni a ma ni molimau ma ni a. E oo mai le aso e le i maua mai se tali a le Ofisa o Sulufaiga po o le Ombudsman i Samoa e uiga i le tagi a matua o Ituau. E oo mai foi i le aso e le i faalauteleina mai ua tali le Afioga i le Tamaitai Palemia e tusa ai o le tusi a matua o le Susuga ia Tuau. Ae o lau toe faamaninoga lena, i ne i te i ua outou pea mai o ka taumafai e faatupu se masesega ma se... Leai. Ia a faatupu le masesega, o lea e tele le fia malamalama ma fia manino ua matua pogisa ma soona nunumi mea uma e pei o le tala a le kenese. O le matou tiute, fagufagu atu, se i afifio maia, se i saunoa maia. Afai tou te faapea mai o lea e saunoa mai le Matagaluega o Leoleo, ua i fale le matega, tulou lau Afioga i le Minisita, aua leaga o le Minisita ia ua noanoatia ona aao, e le o mafai ona komeni pe fai sana saunoaga i le mataupu lea. So afai la o la e manino le saunoaga a le Minisita, leaga sa ou taumafai e connect i ai, o le tali lena, e le mafai ona toe fai sana saunoaga i le case lea, seivagana ai nisi case e ese atu. So afai la o lea ua faasee ese le Afioga i le Minisita, o le Afioga la i le Komesina le tatou point of contact. Afai la o le Komesina o se tasi lea o tagata o lea, a o, a o, a o, afai la o le Komesina o se tasi lea o tagata lea e aafia tele lona igoa. O lea ou te tautala atu e le o faapea o ni upu ua ou fatua. Tatou o i mea ia ma faamaumauga. Afai la o le Afioga i le Komesina le isi suafa lea e lavea mai i le molimau, o le Sui Komesina lea e lavea mai, o Egan Kyle lea e lavea mai, o e na i ai muamua lea e lavevea mai, o e ua sosola ese o lea e lavevea mai, o e na kipikipia le taavale o lea e lavevea mai, o e na susugua faila o lea e lavevea mai. La faafefea la ona expect e a outou afioga i taitai matou te talitonuina ni upu e saunoa mai ai taitai o le Matagaluega? That is the issue. O le issue lena. O le faafitauli lena. Ioe. Mafuaaga la lena lea ala ai ona ka fai atu. E le o faamalieina ma e le o nofo filemu ai le atunuu i mea ia e okooko mai. Ia lea foi la ua molia le loia. O ai le isi lea o le a sosoo? O ai nisi ia o le a aoao atu e molia? A o le a le umi la e taofiofi ai Samuelu? O lau tatalo ai i le Atua, ia tutumau e o lo o molimau i le faamaoni i le faamaoni. O fea e taoto ai le faamaoni? Tumau le faamaoni. Manaia le mau lea Kenese 50 fuaiupu e 20. Kenese 50 fuaiupu e 20 e vaai e osooso mea i luga mau o le Tusi Paia. Manaia ia o le mau lea, tago e faitau ifo pe a faapea o i ai lau Tusi Paia. A o outou na faitogafiti, o outou e leaga ai au, a o le Atua na finagalo ia iu i le lelei, ma ia oo ina faaolaina o le nuu e toatele, e pei ona taunuu ai i ona po nei. Story tonu lava na lea na ou faamatala atua. Ae talanoa mai le Tusi lena, ke ua outou faapea fai mai na o le tau lava e le Tusi Paia ae leai lava ni fuaiupu o taua mai. Manaia ia. O le tatou tatalo i le Atua. Tatou tatalo Samoa, a i ai se vaega ou te valuvalusia aa o le fau e faaaoga le polokalame lenei, aua ne i vaivai lo tatou faatuatua. Tatou tatalo ma tulivae i le Atua. A ua sala uta, ia tonu pea tai. Aua ne i taitaia faaiamatau ma faaseseina lo outou finagalo ma se tou tofa i ai o le matagi, i le laumeavale ma le laumea toenuti e lelea i le savili ma upu faasumalie a tagata. Leaga e i ai isi ua fai mai ua vaeluaina supporters a le FAST, fai mai e i ai supporters a Fiame, e i ai supporters a Laauli. Aua ne i outou seetia ma faavale, ua lava taimi ia na o ai tagata nei ma fai mai o Samoa e valea, tulou. Manatua o gutu lava o le aualii ia lea na faia upu ia. Ioe, aua ne i seetia ai fua le tofa. Ma ou te tautino atu, ia, e leai lava ni mea o vaeluaina. Leai. O la e tumau lava le loto gatasi o e latou te fai mea tonu. Ia, tatou taua ia faapena. Ke iloa a i ai se mea e ala ai ona ou faafetai, se i fai atu lau tamai lau faasoa lea, lau afea mai supporters. Lau afe mai la se i fai sau tala i supporters. A i ai se mea e ese lou faafetaia ai o supporters a le FAST, se i fai atu lava lau tala lea. Whether pe ke support, tulou lava, po i lenei foi taimi o le, i lenei foi taimi o ua amata ona tau sosofa mai tua e faaleaga ai le tamaliiaga o le pati. Aua o mea moni lava, o le sao mai tua o le taumafai mai o tua e faa... Ae a i ai se mea e ese lou faafetai ai i supporters a le FAST, aua e uma ou foi mai supporters a le HRPP. O le mea ou te faafetai ai supporters nei, e ui lava i faasoa o lo o fai atu agai, leaga e pau o mea o i e iloa ai, o le agotonu, o le aano tonu lava ma le loto na ala ai ona lagolago tagata nei, o le tineia o mea piopio. Yes, am I right? O le mafuaaga na naunau ai tagata nei e sui le Malo, se i tineia, it's a fight against corruption. So whether you like it or not, po o ai foi lava oe, pe pele oe, ae once e ke filogia ai ma lualuagia ma e faagutugutulua ma e corrupt, sorry a, sorry a Stonati, e le faasaoa a oe e supporters, leaga o supporters, they stand for the truth and the justice o tagata uma. Am I right? O le mafuaaga lena e tou te vaai e le maluelue supporters. A faafofoga mai supporters ua siisii se alu agai i taitai, siisii i le Sui Palemia, siisii ia Laauli, siisii ia Pai ma Lafai. E pau lava le agoliu e vaai ai tagata nei, ina ia fai le amiotonu a le Atua na valaauina. Leaga e talitonu supporters o le Atua e ou le faigamalo, na malo ai. Yes. E leai lava ma se isi o mafaufau o se tagata. Leaga o au ma lou talitonuga, e le o Laauli foi na malo ai le faatuatua i le Atua Samoa Tasi, with all the respect. He was an instrument. Na o se mea faigaluega. Le afioga i le Sao Faapito, ua na o ni mea faigaluega. Olo ma le Atinuu, ua na o ni mea faigaluega. Ae tasi lava le na tu ai le faatuatua i le Atua Samoa Tasi, na o le Atua lava e toatasi. Pau lava na. That's it. Ae o le mea ua tupu, se ua talu fua outou loto. Tulou lava, se i avatu sina au tamai fautuaga lea, tulou lava, i le toafa, le toafa lea, na e tou te silafia. E pei e toe atagia mai, ua sao atu ni upu ma ni tala tau faaleaga e masei, e masesei ai fua lo tou va. Ioe, e atagia mai ua sao atu lava tala. Manatua foi le faatoa tu mai lava o le FAST. E manatua lava i lou loto o upu lava ia masani na pese ai ia le toeaina o Tuilaepa. Ia ua tatou, ua tou silafia ma ua tatou iloa lava le tamaloa, le toeaina. O upu lava ia e alaga ai Tuilaepa. Ia, e na ona Palemia fua o, a, e na ona Palemia o Fiame. Ia, a o le Palemia sao lava o Laauli. Vaai. Se o kala nei o kala ua kou masani ai ai nisi e tatau ona pito sili na masani i le talanoa lea Tuilaepa o le afioga i le Sao Faapito ma le Susuga i le Laauli. O oulua, tuloua, o oulua tagata ua matua tatau ona malamalama a'ia'i i ia ituaiga palo faapea. Ae ona o le mea ua tupu, e pei e atagia mai ua alua'i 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 le togitogi atu o mea ia. Se e pei e alu alu lava pei lava ua tau ulu le loto o se isi. Ah, e pei ua alu alu lava pei ua tau sao i le loto o se tagata. E pei ua tau sao ai ma le spirit foi lele o le competition. Ua tau vā loa pei ua tau sao atu ai ma le spirit of jealousy. Ah, what do you think Samoa? Ka talanoa supporters ma tagata e lagolago le Malo, o le faiga ma government of the day. E pei e foliga mai, ioe, e pei foliga mai na maopoopo maopoopo lo outou toafa, le tou fast four. Ae pei ua sausau lava le kala foi lele ma le pola e moku mai tua, mea lea e ala ai ona ou fai atu. Ah, le la lea e ala ai ona ou fai atu foi ia i latou o lo o taumafai e lafo mai mea nei o pola e moku mai tua, e lafolafo mai. O le leaga ia o le pola e moku i tua. Leaga e pei ua saosao mai le ituaiga tuualalo lea, a, pei ua foi lele ua alu alu lava sau ma le faalotoleaga, sosoo atu ai ma tagata la e faigaluega i totonu o Matagaluega nei, le au sipai ma le au fugafuga ia e gogo lea e faigaluega i totonu. A. Fautua, tuitui, tuitui, ioe, ioe lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e sao lelei lava le tala a Tuilaepa. I, e sao lelei lava. E pei foliga mai foi lele e fai uma ai lava, e alu lava Laauli, fai solo ana faalauiloa, e toeitiiti alu i luga o le media alu. A o le mea lava lea na mafua ai na malo. A na le sau Laauli i luga o le media, lau Afioga i le Sao Faapito ma le tou faigamalo, e tou te le malo. E fiu foi le Atua e tau musuia mai loto tagata, leaga o la e faatauasoina ma faapogisaina e le i malamalama. Ioe. That's how God works. E mafua ona ulufia e oe ma talia e oe le faaolataga ma talia e oe le talalelei, leaga e i ai le au talai e o e talai. E leai ma se tagata faavasivasi i lalo o le la nei na o le moe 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 a la e fai ui ui ua ou liua, ua ou liua. Ua ou faaleagaga, ua ou moe moe ou te i ai ua ou faaleagaga. E leai ma se ga mea e tupu. Ioe. O le mea la lea na fai e le tama, tulou, e le susuga i le Laauli, o lea na sau kapisa mai luga, a na le sau i luga o le social media, a na le sau i luga o tagata, a na le sau talai mai le talalelei i luga, ioe, faafaigofie atu ai. E le feala ma tagata. Oi, se sa oe sole, oi ka fiolai. E faapena. Ae foliga mai ua matuā tafale atu lava i tua e nisi tagata, ni tagata e leaga o latou loto, ni tagata ua le mafai ona o latou sosofaga mai e ala i le tauvā faatamalii, ae ua omai loa tafale, ua omai le po. Tama foi lele ua omai e tau sosofa, tau sosofa, ia. Toe foi mai la lau tala e, ua alu ua ta le 6. A ou vaai nei i aga a supporters a le FAST, e le taitai, leai ma se isi o tou, e le o i ai ma ni fetailo i ai i nisi mea. E leai ma nisi o toe faafekauaiga ma faapea mai ua, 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 no, no way. E leai lava ni mea o toe fai against ia Laauli ma Fiame, tulou. Leai ma ni na mea. Leaga foi o la e malamalama ailoa e le tagata ia, po o le a foi lo ta alofa, yes, po o le a lo ta alofa o laka favourite person, o laka favourite leader, o laka favourite MP, o laka favourite minister. Ae afai e ke nofonofo ma e makaia atuga, e kele atu mea le fekaui nai lo mea, e kele atu le leai o ni mea sao nai lo mea na folafola. O le a le mea la e saga upe ai pea ma e saga, e ke, e ke ia lea ua e faapea i lou loto, oh, ah, nah, I wanna do the right thing. See? Tatou me'i mai la i supporters ia a tatou HRPP. Sole, e fai lau tala, and I always say this, leaga e te i ua aafia ai fua le upu HRPP, ae i lou lava talitonuga, ua le o toe i ai ni mea e tau o ni supporters a le HRPP. Do you wanna know supporters lea ua i ai? Koe au supporters a Tuilaepa ma Li'imoni. Yes. Yes. Leaga e te iloa le mea malie, o lea mau te fegalegalea'i e i ai foi o le tele o au faauo. Yes, o ou aiga ma mea uma o le ola ola, I think o le majority e HRPP. Ae tou te silafia outou, matua ino ino a i mea ia e fai mai e Limoni. Yes. Kua ino ino a i ai. And they yet they still are supporting the fact ua leva na asaasa mai ma le igoa tauleleia o se HRPP. Eseesega la na. Ioe, o le mea lea ua i ai, leai ma se isi lava e fai se fatu ta te vaai atu ua faapea mai, a o oe lava lea Limoni sole, ou te fai atu e le tele taitai, ua pei oe o le, ioe, o le tinā faitala foi lele. Fai atu, e leai ma sou, leai ma se isi se i fai ifo fai ane, o i ta te iloa ai, na o le followers lava o le au pala aai. Ioe, o followers ia e i ai nei, na o followers, na o e lava e lagolago ia Limoni ma Tuilaepa. Ioe. Ua matua palaaai, ua faaseseina o la, ua laga ana i ai ni followers moi lava a le HRPP o fiafia i le mea lea, ua leva ona faasao e se isi. Ua leva ona faasao e se isi. Ae leaga ua tuufau ai pea. Ioe. Ia, lava lea polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ioe. O faasoaga, o le moomooga lava ia o le lotu, ia mamao Samoa ma ni tulaga o ni faiga faaufiufi, tatou tatalo faapena. Talosia le faamoemoe ma le case o sia loia. Ia lona uiga la, o le a sauni foi le susuga ia Fetulagaia e sue foi sana loia. Ia, ua laga e le mafai ona toe tulai na ia, ona o lea ua noanoakia ma saisaitia e ala i moliaga ua fai ai e le Matagaluega o Leoleo. O le a sauni foi la le loia e sue sana loia e defend, oka oka e le mauga o nei mau issue ma nei mau mataupu, ae fagagau uma mai lava i le molimau na sau ma le tama o Samuelu. Ia, atonu o auala a le Atua e toe faaiu atu ai le kenese lele lau tala i le afiafi lenei. O mea foi na o tatou mafaufau faapea o le a fago ai se isi, ae uma aega ua faaalia ai le amiotonu o le Alii. Faamagalo se lamaga o le tautomalii la fuafuaga vaatele. Feiloai i le aso Tofi. Manatua le aso Lulu o le taeao le tatou sports talanoa. A faapea te i ua i ai se tatou tautei ae, ia, pei foi o le vaiaso na tea nei na i ai se tatou special. Ia, ou te iloa la o le a faatautaia mai e Samoa. Ioe. A o le aso a taeao ona e fai le tatou sports talanoa. Ia, le aso a taeao. Ia, ona toe faaauau lea o le tatou tautai ae, ia, mai ia te au nei nei Aukilani i le aso Tofi ma le aso, oi, question mark le aso Faraile leaga o le aso, ia, aso malolo foi o le Eseta. Ia, ae logo puialii lava lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, Samoa matua ia te outou le tuu. Share le tatou polokalame. Share le tatou polokalame. Aua tou te popola, popole i le pola e motu mai tua. Aua tou te popole o aso uma, o a uma tala na e fai mai e, ioe. I have decided, faafetai tele a, pa ua ou filifili. E leai sau tala e faia i ai. Maumau ai fua le taimi. O le a ou le vaai i le lauamanu, ae o le a tulimatai le faamuli o atu. Ou te faamagalo i o lakou vaivai. O a upu ma tala, ua uma foi ona ou talanoa i si ou aiga, nai ou matua, ia, i Samoa ma i nei, ia, o si ou toalua, o aiga o si ou toalua. Ia, avea foi lenei avanoa i luga o le polokalame a ua ou manatua i tau aiga foi o Paolo ma Gafa Siliilagi. Leaga o le mea lea e le iloa e le molimau o le tagata, e soona fai ma le aoaia, ma leaga le loto. E tele aa o le tagata i aa o le laau. Aiga foi o si ou toalua, ia, o nisi foi o ni pou kukoa o le HRPP, e le natia. Ia, o nisi foi o lo o lagolago i le faigamalo, a o tagata e malamalama e leai ni loko, ioe, tiga ma e alolofa mai foi e melimeli mai ma faamalosiau mai ma tulaga uma. Ia, Faamalulu foi i le tou faafofoga maua. Ia, ni upu ma ni tala o lo o taumafai ai lava e, ioe, e tau faamageso ai lo ta patua. Ioe, taumafai e faamageso lo ta patua. Lea ua ou fai atu, o le patua lenei, o le papatua ua uma ona faauuina e Ieova. O le tino lenei, o le tino ua uma ona liua e Ieova. Ua alu ese Saulo, o le tagata lea tou te vaavaai mai ai, o le uso moni lava o Paulo. Ioe. O le mea la lea lea na ou fai atu i Paolo ma Gafa, aiga foi o si ou toalua, ia o ou foi aiga, o au uo, o e pele ma mamae, ua alaga i ai nai au uo ua pei o ni ou aiga. Yes. Alolofa ia e agalelei mai, e fautua mai, ia o nisi o le tatou polokalame, ia ua fai lava ma tatou aiga. E tusitusi mai, ia, faamagalo foi se tala. Leaga e tele aa o le tagata i aa o le laau. E i ai lava nisi e tau i tagata ia lea e avatu ai le faasoa, ia ae faafetai i lo outou tofa faale-Atua. Ia, e le apoia ai i so outou finagalo tiga se faasoa ou te tuuina atu. Leaga e tasi lava lo tatou manulauti ma lo tatou faamoemoega, ia malupuipuia lo tatou atunuu mai faiga ma aao ma lima o tagata faomea ma lima o tagata le lelei. E le tuuaunoaina e le Atua lona atunuu o Samoa, leaga e faavae i ai. Ia, mea la lea, mea na e ala ai ona ou fai atu, aua toe te send ina mai faamolemole for the last time la ou toe fai atu foi ma ou fai atu pea please. Afai e te vaai mai ua ou poloka atua oe, aua e te ita ia au, I've been warn, you know, I've been warning you. Aua e te send ina mai fua laulau vavale ma tala leaga a la tagata, faamolemole. Tuu pea latou ia i le maualalo latou te lopala ai, ae tatou eva tatou i luga i tatou aeae i le mamalu o le Atua. Faasoa, tautala sao, ioe. Manatua, o le mea e tau o le truth hurts. E ese lou tautala sao e te avea le upu, e pe tiga le isi leaga o le truth. Ese le mea e tau o lou taufaaleaga. Ioe. E leai la se mea ou te le o leai lava ma se taufaaleaga e te faia. Aua e te taufaaleaga fua. Yes. Ia mamao foi Asiata, ia mamao foi ma oe lena mea. E sa i luga o le polokalame lea na ou faaleagaina se tagata. A o mea ia ou te faasoa atu ai, e le gata o mau, a o ou lava, o ou lava, o lau lava faasoa, e faaleo ai finagalo foi o le atunuu. Leaga e asa le faiva ae le asa le masalo i vaega o lo o tutupu mai, o le ala lena. Ia, faautaga malie i lou finagalo, outou foi o lo o, a, ia, ae taatia ia ia ai o le matagi ma i latou o ai lava, e oo foi i e o lo o omai ma gutua mai luga o le polokalame, a, malalau mai le a, palalau vale mai, ia, e taua i lou loto le tala a si au faifeau. A oo loa ina fai soo ou te tootuli i le Atua ona o oe. Ioe. E sui loa lau tatalo i le Atua ona o oe. Ia, na e matamata lea. O le taimi nei ia, o lea ou te tatalo i le Atua, faamagalo. Ia, o lea ou te tatalo i le Atua, faamagalo, faamagalo. Ae tou te fosia mai lava le mea e sui ai loa ma upu o lau tatalo. Alofa tele mo outou Samoa le atunuu e pele i le loto ma le agaga. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Oi, sorry, Aso Tofi. Faataunuu ai le tatou tauteia e faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga o ia Pastor Tagaloa Faatupu Sefo po o le Pastor Soalo. Ia, i Tagaloa Faatupu Sefo. Lea sa pale feagai ma le fofogaina o le Afioga a le Atua ma le upu folafola i le tauvaga o le Polyfest o lenei tausaga. Oka oka e. Ioe. Oka oka se māgaia. Māgaia upu kō makau o le taeao, afiafi, taeao, afiafi. Amuia foi le whanau latou faafetai atu ia i le alagaina o le manumalo i olaga o le whanau. Si ou uso ia Ace Crichton, alofa tele atu ia te oe i Amerika, ia aemaise foi le toatele lava ia uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV. Agalelei le Atua tatou feiloai i le aso taeao i le Sports Talanoa ae aso Tofi ia i le tatou tautai ae. Asiata Piovoliko, soifua mai manuia.